Haluu, ataqqinartut kommunalbestyrelsimi ilaasortat, uummammik pisumik tikilluangaaritsi ukioq manna pingajussaanik ileqquussumik ataatsimiinnissatsinnut. Nuup Avataaniittut tamassi tikissimagassi qujanaqaaq. Tassa tungaanut silasiortaratta tikillaqqusarnermik. Ja. Taava oqaatigilaassavara, pulaartoqaratta, tassa Atuarfik Hans Lyngeminngaanniit femte A-mi atuartut pulaartorivagut, tikilluangaaritsi, ilinniartitsisuata paasitippaanga tassa inuiaqatigiilerillutik aamma politikkimut naalakkersuinermut tunngasut sammeriaramikkit ima alaatsinaalluta pulaarput, aamma taanna periarfissaavoq. Tamassi tikilluaqquttooritsi. Ja. So, nuanneqaaq, qujanaqaaq, maaniikkassi. Taava apeqqutigilaassavara Malene Lynge. Male, tusaavinga? Aappi, tusaavakkit. Ja, qujanartoq. Tassa aamma illit tikilluarit. Qujanaq. Atuartutsinnut ilisimatitsissutigilaassavara maani inersuarmi ataatsimeeqataasinnaanngikkaangatta aamma oqarasuaatikkut ataatsimeeqataasoqarsinnaavoq, ataaseq ilaasortaq ataatsimeeqataavoq oqarasuaatikkut. Ilaanni aamma ungasissuminngaanniit tikissinnaanngikkaangamikku taava aamma oqarasuaatikkut ataatsimeeqataasarput. Ja. Taava tikilluaqqoqqeriarlusi ingippunga. Ja, oqaluuserisassat qiviariarutsigit pisarnitsitut oqaluuserisassat akuerineqarnerat taanna siulliutissavarput. Malugeqqussavara, 03 ataaniittut marlunngornikuummata tapiliussatut oqaluuserisassanik nassitsisoqarnikuugami, ippassaq aningaasaqarnermut ataatsimiititami sammisarput, suliaq ataaseq apuutipallakkusussimammassuk apuutipallakkusussimagatsigu ullumikkut ilaatipparput 03 B-tut. Apeqquteqaateqartoqarsimanngeriarami taava 05 nalaani ataani oqaluuserisassat 12-uupput, tassani malugisassaavoq oqaluuserisassanngortittat arfineq-marluk nutaajummata, taava ilai ingerlaqqittuupput aamma ilai taakkunannga kommunalbestyrelsimi ilaasortanik oqaluuserineqareerlutik maanga aqqusaaqqilersut. Taava tassani pingaaruteqartorujussuaq ukiut tamaasa imaalinerani ukiup siulianut naatsorsuutit sammisarpagut, aamma ullumikkut taamaaliortussaavugut. Taava matoqqasuni 06 A taamaallaat sammisussaassavarput, ippassaq aningaasaqarnermut ataatsimiititami 06 B-p samminerani aalajangerneqarami kinguartissasoq paasiniaanissaq tassani isumaqatigiissutigineqarluni. Taamaammat uterfigiumaarparput, 06 B qulaatiinnassavarput ullumi. Taava apeqqutigissavara oqaluuserisat taamatut isikkoqartillugit nassuiaatimininnguakkalu akuersaarneqarsinnaanersut. Ja. Ja. Toortaavit? Ja, toortaavit. Nå, immaqa, ja. Charlotte Ludvigsen. Ja, Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaluuserisassat akuerivagut. Charlotte Ludvigsen, qujanaq, taava ingerlaqqippugut Ane Egede Mathiussenimut. Ane, takanna. Nå, iluarsuaq. Vittunngorsimavunga. Ja, oqaluuserisassat 03 B ilanngullugu. Taavalu asia oqarneratut oqaluuserisassanni siullertut oqaluuserissavipput 05 A, taavalu tullinnguullugu 05 L. Taamatut inissinniarpalunnguatsiarmagit taamaalillugu akuersissutissiivagut. Ja. Ane, qujanaq. Taava ingerlaqqippugut Justus Hansenimut, takanna Justus. Jo, tak. Vi godkender dagsordenen med foreslåede ændringer. Ja, oqaluuserisassat nallanngutissat ilanngullugit akuersissutigaagut. Akuerivagut. Tassaana aatsaannguaq Ane Egede Mathiussen gruppeformanditut ilisimatilaariga nipituumik oqaatiginnginnguatsiarakku, massakkut akuerineqariarmata oqaluuserisassat siunnersuutigissavara 05 A-p siulliunneqarnissaa. Tassa imaakkami ilaasortat marluk, kommunalbestyrelsimi ilaasortat marluk, tunuarniuteqarlutik qinnuteqaataat siulliukkutsigu naammasseriarlugu ingerlaqqissinnaaniassammata. All right. Ja, taanna naammasseriarlugu. Taava taanna. Ima pisortaanerup tikkuaraa immikkoortut syv taasariaqartut allat taakku ukua qulaattoortarikka. Uterfigiumaarpassi 05A sammilaariarlutigu. Utaqqilaaruk. Ja. Grupperiarutsigu saqqummiussissut. Qanormaanna oqaaseqalaassavisi? Oqaaseqalaassavisi? Ja. Tunuarniuteqarnissamik qinnuteqaateqartut marluupput Allan Bertel Frandsen aamma Mille Søvndal Pedersen. Periarfisseerusuppunga naatsunnguamik oqaaseqarnissaannut. Allan Bertel Frandsen. Qujanaq. Efter Kommunalbestyrelsimi Kommuneqarfik Sermersuumi nutaatut isernerma kingorna ukiut pingasut maanna qaangiupput innuttaasullu pillugit aamma Kommuneqarfik Sermersuup tamaat illoqarfiit nunaqarfiillu tamarmik sullissimaneranni aamma suleqataasimanera pillugu qujavunga. Maannakkullu Fredericiami arnaatiga nuuffigisussaavara Danmarkimiittoq. Tassa siunniussaqarluarsimallusi sulisimavusi aamma allaffeqarfimmut qujanarujussuaq suleqatigilluarsimanitsinnut qujavugut. Kommuneqarfik Sermersooq kommunitsialaavoq. Qujanarlu. Ja, Allan Bertel Frandsen, qujanaq. Taava ingerlaqqilaariarutta Mille Søvndal Pedersenimut takanna. Mille. Ja, uanga aamma tunuarniuteqarlunga kissaateqarsimavunga tassa inuttut aalajangiinera tunngavigalugu tunuarniuteqarpunga. Taavalu aamma neriuppunga akuerineqassasoq itisilersinnaannginnakku tassa naliliisinnaassutsikkut tatigalunga neriuppunga tigussagissi. Kisianni maannakkorpiaq itisilersinnaanngilara. Uangattaaq qamani inuulluaqqusereeraluarluta qamanga pisumik Siumukkormiut aamma Atassutikkuninngaanniit suleqatigiinnerput 2008-mili qamanga pisumik qujarusuppunga. Annertuumik angusaqarnikuuvugut aamma gruppeqatikka Demokraatillu qimoqatigiinnikuuvugut ingammik qinigaaffiup siuliani. Annertuut aalajangigassat aqqusaakkat tasioqatigiilluta ingerlaqatigiinnikuuvugut aamma angusaqarnikooqaagut kisianni suli naammassinngilagut aamma neriuppunga sulinerput ingerlatiinnassagissi aamma Kommuneqarfik Sermersooq paarilluassavarsi. Taava aamma pisortanut qujanarujussuaq Steffikkunnut, minnerunngitsumik Mikimut, aamma qujanaq suleqataalluarsimanissinnut. Qujan. Qujanaq Allan Bertimut Mille Søvndal Pedersenimullu. Taava oqaatigilaassavara oqaluuserisassani ilanngussat marluugamik, tassa pineqartut qinnuteqaataat kupeerlugu aamma bilagitut ilanngunneqarnikuummata. Taava taakkua isummerfigillaqqugakka qinnuteqaataat. Ja. Ja, Charlotte Ludvigsen, takanna. Qujanaq. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit soorunalimi kissaatigisarsi akuerivarput. Suleqatigilluarsimanitsinnillu tunniussassinnillu tamassi qujalluta. Inassuteqaatigineqartut borgmesterip allateqarfianinngaanniit kommunalbestyrelsimi inassuteqaatigaa Allan Berti Frandsenip kommunalbestyrelsini ilaasortaajunnaarnissamut qinnuteqaataa akuerivarput. Mille Sundal Pedersenip IA kommunalbestyrelsimit ilaasortaajunnaarnissaminut qinnuteqaataa akuerivarput. Pipaluk Lyngep kommunalbestyrelsimi ilaasortavinngornissaa akuerivarput. Aatu Holmip kommunalbestyrelsimi ilaasortavinngornissaa akuerivarput. Utoqqatserpunga, akornusilaarpakkit ukua innersuussutigineqartut marluk taamaallaat siulliullugit isummerfigilaarpagut. Okay. Taava, yes, ingerlaqqippata ingititsissagatta sinniisussat ivertittussat. Yes, utoqqatserpunga taanna erseqqissaatiginnginnakku uterfigissavatsigit. Yes, qujanaq. Erseqqissumik nalunaarputit taakkua qinnuteqaatit marluk akuerineqartut. Qujanaq. Taava ingerlaqqippugut Per Berthelsenimut, takanna Per. Tassa kommunalbestyrelsiminngaanniit tunuarniuteqartut qinnuteqartut ullumikkut inuulluaqqugatsigit uggorigaluaqalugit naapeqatiginninniarnermi pikkorissuummata, illuatungiliuttuulluni toqqissimanartarmat taamatut suleqatigiissinnaaneq ugguaraluarlunga, grupperput Atassut sinnerlugu tunuarniutaasut taakkua akuerissallugit aalajangerpugut, immaqa ilaatigut erseqqinnerusumik saqqummiussanik peqarnissaq ilaatigut immaqa pisariaqartinneqarsinnaagaluartoq, kisianni paasivara, aammalu ilanninngaanniit ilalerneqarlunga ukua tunngavigineqartut naammagineqarlutik akuersinissamut tunuliaqutsiisut. Taamaattumik suleqatigiissimanitsinni qujallunga, gruppi Siumut Atassut sinnerlugit siunissami ajunnginnerpaamik ingerlaqqinnissassinnut kissaassivugut, qujanarlu pereersunut. Ja, Per Berthelsen, qujanaq. Ingerlaqqippugut Justus Hansenimut. Jo, tak. Selvfølgelig vil jeg også på vegne af den store gruppe fra Aamma qujanaq, uagut Demokraatininngaanniit suleqatigiissimanitsinnut qujavugut. Mille, 2008-mi suleqatigiippugut, Allan Berti. Ukiut pingasut qaangiupput. Tassa sanarfinermut avatangiisinullu ataatsimiititami ilaasortaqatigiinnikuuvugut aamma suleqatigilluarsimanitsinnut qujavugut, aamma asanninneq nassaarisimagaanni akuerivallaanngikkaluarpara, kisianni soorunalimi tunuarniuteqarnersi akuersissutigaarput, kommunalbestyrelsiminngaanniit tunuarniuteqarnersi. Naamik. Ja, qujanaq Justus Hansen, taamaalilluta kaajallaareerpugut. Oqaaseqaqqikkusussagussi toorsilaassuusi. Nej, okay. Aamma naamik. Mille toorsiviit? Okay. Mille Søvndal Pedersen oqaaseqarusulluni nappaavoq, takanna. Ja, qujanaq, aamma qujanaq qinnuteqartut akuerigassiuk. Maqaasinassaqaasi aamma ilissi. Qujan. Ja, Allan Berti Frandsen aamma nappaavi? Takanna naatsunnguamik. Oqarusuppunga qujanarujussuaq qinnuteqaatiga akuersissutigineqarmat. Siunissami ajunnginnerpaamik kissaappassi. Suleqatigiissimanitsinnut qujaqqippunga, takoqqissajunnarsivugut. So, ja. Qujanarujussuaq, soorlu Per Berthelsen oqaatigigaa ulloqeqqasioqatigiippugut aatsaannguaq, qujaniarnerillu ilissinnut apuupput aamma uatunginninngaanniit qamanngavik qujanarujussuaq suleqatigiinnermut inerititaqarfiulluarsimasumut. Aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortanut qujanaq, ukua tunngavilersuutit inatsit malillugit aamma periarfissiimmat tunuarniuteqarnissamut, taamaalilluni inatsit periarfissiissutai najoqqutaralugit matumuuna akuersaarparput, aammalu ajunnginnerpaamik kissaallusi siunissami qanittumi ungasinnerusumilu. Qujanarujussuaq. Ima tusarnaartutut maaniissinnaavusi, aamma ingerlarusukkusi ingerlassuusi. Nammininnguaq aalajangissavarsi. 05 A-p nalaani isummerfissat suli arlaqarmata immikkoortoq taanna nangillugu eqqartulaassavarput. Ja, takuneqarsinnaasutut Pipaluk Lynge tullinnguuppoq ilaasortanngornissamut, Charlotte Bickimut erninerani atatillugu paarlatsitut ivertipput qanittukkut, massakkullu innersuussutigineqarpoq Pipaluk Lynge kommunalbestyrelsimi ilaasortanngussasoq, innersuussutip taassuma isummerfiginissaanut utimut nalunaalaaqquakka partiit oqaaseqartartui. Naak aatsaannguaq sukkavallaalaartooraluarlunga kisianni Pipaluk Lynge Inuit Ataqatigiit gruppianut tikilluaqquarput. Qujanaq. Kina? Per Berthelsen tullinnguuppoq, takanna Peri. Tassa oqarnittut uggornaraluartoq kisianni tassa ileqqoq soorunami uagut oqartussaaffiginngisatsinnik partiit qimanneqartut nutaanik nutaliinissaat. Taamaattumik annertunerusumik oqaaseqarata, ilaasortanngortut tikilluaqquagut qilanaaralugu suleqatigilluarnissarput. Per Berthelsen, qujanaq. Aamma oqaaseqassaaq Poul Hansen, takanna. Ja, ilassuteqaatigineqartoq Pipaluk Lyngep ilaasortanngornissaa akuersissutigivarput. Tikilluarit. Qujanaq, Pipaluk Lynge, tikilluarit kommunalbestyrelsimi ilaasortavittut ivertipputit matumuuna. Ingititseqqaalaassagatta aamma allanik ivertitsissagatta. Ingerlaqqilaarpunga. Tassa tunuartut marluummata aamma matumuuna innersuussutigineqarpoq Aatu Holmip kommunalbestyrelsimut ilaasortanngornissaa Mille Søvndal Pedersenip tunuarniutaa akuersissutigineqareermat. Apeqqutigissavara Aatup ilaasortanngornissaanut akuersinersusi. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Aatu Holm aamma gruppitsinnut tikilluaqquarput. Qujanaq. Ingerlaqqippugut Per Berthelsenimut. Aatsaannguaq siusinnerusukkut oqaatigisakka innersuussutigalugit aamma tikilluaqquagut. Qujanaq Peri, og Poul Hansenimut. Ja, ukiut pingasorujussuit peqanngeriarluni uterneranut aamma uagut akuerseqataavugut. Qujanaq. Ja, Aatu Holm, tikilluarit. Maani issaatitsilaartussaagatta uunga ima nikilaartussaammata ilaasortat qinnuivakka nikilaarpullugit. Taava issiavissarsissagatsigu aamma tullia ivertittussaq. Ja. Qujanaq, ingerlaqqilaarsinnaavugut taava Charlotte Birch tassa erninermut atatillugu sulinngiffeqarnerani aamma sinniisumik ivertitsisussaagatta tullinnguuppoq simavoq sinniisut allattorsimaffianni Ejnar Jacobsen, matumuuna apeqqutigissavara Charlotte Birchip sulinngiffeqarnerani ivertinnissaanut akuersaarnersusi. Charlotte Ludvigsen. Takanna. Ajunngilaq, Charlotte Ludvigsen, takanna. Qujanaq. Charlotte Birchip erninerminut atatillugu sulinngiffeqarnerani Ejnar Jacobsen taartaatussatut tikilluaqquarput. Charlotte Ludvigsen, qujanaq, ingerlaqqippugut Per Berthelsenimut. Tiguniakkagut oqaatigereerakkit tallisaannata akuerseqataavugut. Per Berthelsen, qujanaq, og Poul Hansen. Ja, ilassuteqaatigineqartoq aamma akuerivarput. Qujanaq. Ejnar, tikilluarit qaamanermut. Ja, qujanaq. Ejnar Jacobsen, tikilluarit. Issiavissaqarputit Aatu Holmip Poul Hansenillu akornanni. Takanna. tikilluarillu Arsummiumik, taamaalilluta kommunalbestyrelsimi ilaasortaqarsuugut. Taava qinnuigineqarpunga 5 minutsit unikaallaalaassasugut ukua inuit issiaviit allanngulaarmata Ole Bistrupip iluarsaateqqilaassagamigit assi kina pineqartoq eqqortoq nuisarniassammat. 5 minutsit unikaallalaarput. Minutsit 10. Okay, minutsinngooq 10. Maale, minutsit 10 unikaallalaarpugut, teknikkikkut iluarsisassaqarami. Yes. Ja. Apeqqutigilaassavara aallartissinnaanngorpugut, teknikki iluarsivoq. Okay. Qujanaq. Tullissaani aamma iluarsilaagassaqarpugut taanna. Qaqugumaa juunimi ataatsimiiginermut iluarsiumaarpoq. Ja. Ja. 5A suli ingerlavoq. Taava Nå, taava taakkua tunuartut inissisimaffigisimagaasa nutaanik inuttalernissaa massakkut ima tikissinnaanngorparput. Saqqummiussissummik erseqqissorujussuuvoq ataatsimiititani sorlernik nutaanik inuttaliisoqassanersoq, taamaammat siunnersuutigissavara saqqummiussissutip systematikkia aaqqissuunneqarsimaneq aamma maleqqissaarlugu ingerlassasugut. Naak takusinnaagaluarpara imaqarniliortumut allaganngorlugu apuussimasoq, kisianni taanna massakkut tikissavarput. Tagu. Ja. Malene Lynge, suli peqataavit? Suu, ilaavunga. Ja, qujanarpoq. Tassa ingerlaqqippugut. Tassa uani takusinnaavara Allan Bertel Frandsenip ilaasortaaffii siulliunneqarsimasoq saqqummiussissummi. Taava qinnuigissavara oqaaseqartussaq nappaalaaqqullugu oqaaseqarniassammat. Ja, Charlotte Ludvigsen nappaavoq. Qujanaq. Allan Bertel Frandsenip ilaasortaaffigisimasai ataatsimiititaliani gruppimi imannak aalajangerpugut. Pipaluk Lynge sanarfinermut avatangiisinullu ataatsimiititaliami ilaasortanngussasoq, Charlotte Ludvigsen sinniisoralugu. Pipaluk Lynge sinniisunngussaaq Ejnar Jakobsenimut, meeqqanut ilaqutariiqarnermut atuarfeqarnermullu ataatsimiititaliami. Aatu Holmi sinniisunngussaaq Storm Louisenimut, inuussutissarsiornermut suliffeqarnermut. Aamma kalaallisut. Ja, isumaginninnermut, ja, suliffeqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititami. Ja. Ja, qujanaq. Aaqqissinnaavatit. Allan Bertel Frandsenip siulersuisuni ilaasortaaffigisimasai imatut inissinneqarput: Beredskabskommissionimut Aatu Holm issialissuuvoq siulersuisuni, Poul Hansen sinniisoralugu. Forbrugerudvalgimi Aatu Holm ilaasortanngussaaq, tassanilu Storm Louisen sinniisoralugu. Greenland matunikuuvoq. Taavalu rejsedelegatimut Storm Louisen ikkunneqassooq, Justus Hansen sinniisoralugu. Svømmehal Malimmut tunngatillugu, taakkua atuisut nammineq sinniisoqalernikuummata taanna peerneqassooq. Nuup Businut siulersuisuni Charlotte Louisen inississooq, Storm Louisen sinniisoralugu. Iserit A/S siulersuisuanut Charlotte Louisen issialissooq, Malene Lyngemut sinniisutut. Qujan. Qujanaq, taamaalilluni Allan Bertel Frandsenip paarisimasaa inissisimaffii inuttalerneqarmata ingerlaqqissinnaavugut, Mille Søvndal Pedersenip ilaasortaaffigisimasaasa inuttalernissaa tullinnguuppoq. Mille Søvndal ataatsimiititaliani ilaasortaaffigisaani, Aatu Holmi sanarfinermut avatangiisinut ataatsimiititaliami ilaasortanngussooq, taava sinniisoralugu Storm Louisen. Aatu Holmi aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut ilaasortanngussooq, Sialerta Louisen sinniisoralugu. Taavalu siulersuisuni ilaasortaaffigisai massakkut ilanngutiinnassavarput. Ja. Ilisimatitsissutigilaassavara aamma saqqummiussissumik erseqqippoq. Sanarfinermut avatangiisinullu ataatsimiititaq ualeruma maani naammassigutta inissititerniarluni ataatsimiissammat. Taanna sivikitsunnguusarpoq. Ja, taava ingerlaqqissooq Charlotte Ludvigsen, takanna. Sermeq Fondimi gruppeformand tassani issiasarmat januaarimi Sialerta Louiseninngooreernikuuvoq. Taava rejselegaatimut Sialerta Louisen ikkutissaaq Uju Petersen sinniisoralugu. Ingerlaqqissinnaavutit Pipaluk Lyngemut tunngasut taakkua aamma nikilaarnikuummata. Tulliit takanna. Taava Sialerta Bech ernineranut atatillugu sulinngiffeqarneranut Ejnar Jacobsen meeqqanut ilaqutariiqarnermut atuarfeqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortanngussaaq sinniisoralugu Pipaluk Lynge. Aamma Pipaluk Lynge sinniisunngussaaq Malene Lyngemut isumaginninnermut suliffeqarnermut inuussutissarsiornermillu ataatsimiititaliami. Taavalu Sialerta Louisen sinniisunngussaaq Aatu Holmimut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami. Qujanaq, tamakkerpagut, ilaa, ja, taamaalilluni inuttaliineq naammassivoq, taava ilaasortanngortut sulilluarnissaannik kissaappakka. Tamassi. Ja. Malilluni takusinnaasakka malillugit 05A nalaani innersuussutigineqartorpassuit taakku quliusut naammassivagut. Ajorineqanngippat aallaqqaataani atuartariaqarunanngilagut atit taakkua allaganngorlugit aamma imaqarniliortunik apuutereermata. Ajorineqarpasinngilaq. Suu, qujanaq. Taamaalilluni 05A naammassivoq qimavitsinnagu, Storm Louisen oqaasissaqarluni oqarfigimmanga qinnuigissavara qimavitsinnagu punkti oqaaseqalaaqqullugu. Qujanaq, naqqiissutaavoq, Mille Søndal Pedersen partiimiit qimagutinngilaq. Kommunalbestyrelsimut tunuarniuteqarluni kissaateqartoq. Mille Søndal partiitsinni suli ingerlaqqippoq. Taanna erseqqissaassutigineriga. Aammalu uagut kukkulaannguatsiaratta Nuuk Bussini sinniisussaq qaara uanga Sialerta Louisen. Uanga sinniisuuvunga. Aap. Storm Louisen. Ja. Aap. Takkua. Qujanaq. Taamatut nalunaarutigineqarpoq. Qujanaq. Suu, taamaalilluni sinniisussamik nutaamik sinniisortaarputit Stormi. Ja. 05A naammassivoq, qujavungalu. Taava pisortaanerup eqqaasitsissutigimmagu uannut 7 qulaattuulaarsimagiga. Aperinngitsoorassi oqaluuserisassat akuerineqarneranut atatillugu. Taamanikkornissaanut taanna punktikikkutsigu oqaasissaqartoqarnerluni. Taava nalunaalaassaasi telegrammitullu apuutilaarlugu. Utoqqatserpunga taanna kukkulaartariga. Ja, soqanngilaq ullumi. Ja, qujanaq Stiffimullu. Taava ingerlaqqeriarutta. Ja, 2-mut, qummut pissippugut. Taava ilisimatitsissutissakka apuutilaassavakka ilissinnut. 12-uummata sukkalaartumik oqalussaanga. Tassa naluneqanngitsutut Arctic Winter Games peqatigeeqqissaarluta kusanartumik naammassinissaanut suleqatigiippugut, soorunami massakkut taava tullinnguuppoq matusiartuaarnissaq, matusinerlu taanna Matusinissamik siunertaqarlutik sulisorineqartut allattoqarfimmi sullipput. Angerlakaaqqammersut tikeraartorpassuatta tusagassiorfitsigut oqaluuserineqaleraluarpoq aningaasaqarnikkut aqutsinerlunneq peqqutigalugu amigartoornerit allallu. Kisianni taakkua tunngavissaqanngillat, taanna aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititami apuutereeraluariga, tamassinnut matumuuna ikinngutiinnartumik apuutilaarpara. Soorunami immikkut nakkutigeqqissaarneqarput aamma naatsorsuusiortoqarumaarpoq. Taava Gentoftimi, ima Københavnimi angalaninnut atatillugu Gentofte Kommune borgmesteri Hans Toft oqaloqatigivara, ataatsimeeqatigalugulu atsioqatigiissutigeqqipparput nutaanngorsalaarlugu suleqatigiinnissamut isumaqatigiissut inuulluaqquteqquaasi. Aamma taakkua suliniutit minnerunngitsumik atuartuutitta paarlaasseqatigiittarnermut tunngasut taanna ingerlaqqiinnassaaq. Sulisoqarnikkut praktikkertullu aamma pillugit paarlaasseqatigiinnissamik imaqarpoq, suleqatigiinnissamik isumaqatigiissut. Taava ataasinngormat 11 aqqarngani aprilip isumaginninnermut ilaqutariinnut naligiissitaanermullu naalakkersuisoq atsioqatigivara, kommunini tamani meeqqat isummersorfii, tassa Børnerådet aamma nakuusaaqqat, Rettighedsrådet, pilersinneqarnissaanik naalakkersuisut isumaqatigiillutik aalajangeramik kommunillu tamatta sisamaasugut suliakkerluta. Atsioqatigiissutigivarput taavalu aamma NAKUUSAmi qitiusumik atorfillip ikorfartortussaavaatigut attaveqaataallutillu taakkununnga inuusuttuaqqanut ivertittunut, taanna qilanaarnartorujussuuvoq. Nuanneqaaq. Taava. Taava isumaginninnermut, suliffeqarnermut, inuutissarsiornermullu ataatsimiititaq uangalu peqatigiilluta aalisarnermut naalakkersuisoq ataatsimeeqatiginiarlutigu aalajangereernikuugatta ullussaata utimut nalunaarutigineqarnissaa naalakkersuisoqarfimminngaanniit suli utaqqivarput. Taamaattumik naammagittalaarluta utaqqivugut. Ja, taava arajutsineqarunanngilaq Sikukikkormiut qanittukkut 12-ani nappaanersiorpaat, ima umiarsualivissami taakkua allaffissaarsuit siulliit nappaanersiorneqarput. Nuannersumik ingerlavoq aamma tusaamanarpoq ilisimatitsissutigivaat pilersaarut malillugit sanaartorlutik. Tallimanngormat Katuaq ukiumoortumik ataatsimeersuarpoq aamma tassani kommuni sinnerlugu najuunninni kusanartumik angusaqarput 2015-imi namminnerlu aningaasanik ujarlertarnertik pikkoriffigisorujussuanngornikuuaat, 72 procent tungaanut namminneq ujarlerlutillu nassaartarput aningaasaliissutinik fondinut taamaaqataanullu. Taamaalilluni ukiumoortumik kaaviiaartitaat 32 million tungaanut annertussuseqalernikuullutik. Taava atuarfeqarneq pillugu kommunalbestyrelsitut politikkissatta ilusilersornerani tallimanngormat nangittumik oqaloqatigiittoqarpoq aamma qinikkat piffissallit ornigupput arfinillit tungaanut oqaloqatigiippugut, taamaalilluni alloriaqqilaarpugut tullinnguutissap tusarniaanerit assigiinngitsut aammalu skolebestyrelsinut tusarniaanerit. Uteqqittussaassapput arlaqarlutik aamma maanga kommunalbestyrelsimut. Taava nalunngisassitut aamma Savalimmiuni nunatsinni aammalu Qallunaat Nunaanni statsministerit, ministeriunerit, taakku Naalakkersuisut siulittaasui ukiumoortumik naapeqatigiittarput rigsmødemik taallugu, qanittukkut nalunaarfigineqarpugut nunatsinniissagamik 28 29-ani. Taava 29-ani kujammukarusussimapput rubinisiorfik alakkarlugu angerlariartuutaa Qeqertarsuatsiaanut millutik ilassiortussavaatigut innuttaasut aammalu ataatsimeeqatigaluta sivikitsunnguusussaagaluarpoq, kisianni naqqavunnassuunga Qeqertarsuatsiarmiut peqatigalugit oqaloqatiginissaa aamma minnerunngitsumik paaserusutaa una IBA-mut tunngasoq qanoq imaqarpa, qanoq suleriaaseqarsimavisi, ilaallu ilanngullugit. Tassa 29-ani pisussaavoq, qilanaarnaqaaq. Taava nunaqarfiit aqutsisui eqqartornerini tassa Qeqertarsuatsiaani Kapisilinnilu nunaqarfiit aqutsisui aamma ukiumoortumik Kapisilinnut ataatsimiigiartarmata, ilaarusussimavunga uanga nammineq pisortatigoortumik Kapisilinnut tikeraartariaqalerama. Massakkuugallartoq 9. maj kaapparput ulluliullugulu. Taava ataatsimeeqatigissavagut aamma innuttaasut taqqamani. Nunaqarfiit aqutsisui eqqartortillugit tassa ukiumoortumik ukioq mannassaaq nunaqarfiit aqutsisuinik ilaasortaatitagut 18-iusut isumasioqatigiississavagut, 10. til 14. september Tasiilami pisussaassooq ukioq manna. Ataasiaannarluta Tunumiinnikuugatta. Taava gruppeformandit aammalu ataatsimiititani siulittaasut qaaqqusissummik nassinneqarnikuupput. Okay. Ja, taava taakkuugallarput, ilisimatitsissutigineqarpoq aamma Nuuk TV-minngaanniit massakkut immiussisoqarmat, tassa kiinnat nutaat kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortut pinerulluginngooq immiussipput. Ilaana tikilluaritsi. Taava taakkuupput uanninngaanniit ilissinnut, taava ataatsimiititani ataavartuni siulittaasut aamma ilisimatitsisarmata tullinnguutissooq taanna. Justus? Aappi. Suu, tuuginnassooq taava. Ja, oqaaseqarusuttoorsiinnartassaasi. Ja, Justus Hansen nappaagami, sanarfinermut avatangiisinullu ataatsimiititaq sinnerlugu. Værsgo, Justus. Uanga nappaavunga. Ja, Maal tullinnguukkumaarputit. Qujanaq. Maannakkut siulittaasutta tunuarnerata kingorna maannakkut uanga saqqummiussissuunga borgmesterip oqareerneratut. Maannakkut ataatsimiititami Tasiilami neqeroortitsineq suliarivarput, meeqqeriviup suliarineqarnera akiliisinnaajunnaarneq peqqutigalugu uninngasimavoq, taava kisianni maannakkut naatsorsuutigaarput ukioq manna naammassineqarumaartoq. Nuannaarutigalugulu oqaatigissavarput sanaartornermut aningaasaliissutaasimasut taakku malinnaajumaartut naatsorsuutigaarput, Tasiilamilu pilersaarutit kinguaattooqqasimapput, soorlu kuuffissuaq inissiallu taakku ukioq manna naammassinissaat naatsorsuutiginngilarput ajoraluartumik, kisianni malinnaaffigissavarput. Taava ataatsimiititami aamma taakku ullumikkut ataatsimiinnitsinni sammissavagut. Qujanaq. Qujanaq, ingerlaqqippugut. Nå, Malene Lynge nappaaqqaarami. Malene Lynge, tullinnguupputit. Ja, qujanaq. Takanna. Qujanaq. Nalunaarutisakkat tallimaapput, siullertut oqaatigissavara Mads Daniel Skifte, Visit Greenlandiminngaanniit ataatsimiititaliatsinnut pulaarluni marsip 16-ianni takornariaqarnermut akuersissutit pillugit. Tassa qallunaat koncessionimik taaneqartartut soqutiginartorujussuarmik saqqummiivigivaatigut. Aappaattut ingerlatsivimminngaanniit isumaginninnikkut atortorissaarutinik, pisiortorneq killiffissiorlugu imaluunniit pisiortorneq pillugu saqqummiivigineqarpugut. Pingajuattut aprilip 21-ani innarluutillit pillugit immikkut pilersaarusiornissamut, imaluunniit immikkut pilersaarusiornermut sulianik aqutsisut, tassa styregruppit, suliamut malinnaasuusut ataatsimiissapput. Sisamaattut Paamiuni Nuummilu ulluinnarmi aningaasanik aqutsiniarnermut pikkorissaarneq Grønlandsbankimit ingerlanneqartumik, taakkua ingerlanneqarput, aamma ilaatigut tusagassiuutitigut allaaserineqartarsimapput. Tallimaattut taasinnaavara naamuna. Aprilip 13-ianni ataatsimiititaliatsinni ataatsimiikkatta angerlarsimaffeqanngitsut pillugit immikkut sammisaqaratta, taannalu immikkut sammisaqarneq nangeqqinneqartussaavoq. Tassa qujanaq. Malene Lynge, qujanaq ataatsimiititaq sinnerlugu nalunaarutinnut. Taava tullinnguutissaaq Poul Hansen, Takanna. Meeqqat ilaqutariit atuarfeqarnerlu ataatsimiititaq siulittaasuat, værsgo. Qujanaq. Ingerlatsivimmi sunngiffimmi pinaveersaartitsinermullu nalunaarutissanik arlalinnik peqarpoq Nuummi siullermik. Tassa naluneqanngitsutut Arctic Winter Gamesimi pinngitsoorsimasinnaanngisagut kajumissutsiminnik suliaqartut massakkut pilersaarusiorlugit aallartinneqarpoq. Siunissami taakkua kajumissutsiminnik suliaqarsimasut peqataasimasullu nalunaarsorlugit arlaannik ikiuuttarnissaannut pilersaarusiortoqarluni. Taavalu aamma taakkua saniatigut immikkut inissinniarneqarpoq nuiffimmi taamatut siuarsaanik kajumissutsiminnik suliaqarsimasut arlaannik atorluarniarlugit iliuuseqartoqarnissaanik immersuisoqarluni, taamaalillunilu ajornannginnerusumik kajumissutsiminnik suliaqartartut eqaannerusumik sukkanerusumillu pissarsiarineqarnissaat anguniarneqarluni. Taava Malik tunngatillugu naluttarfik ammaqqipput arfininngormat aammalu taanna atuleqqinnera soorunami malugineqarpoq. Uani siulersuisut allannguutissarivaat tassa Miililu Alaanilu tunuartut sinnerlugit ilaasortanngussaanga, tassa meeqqanik ilaqutariinnermi ataatsimiititut siulittaasutut taakani siulersuisuni fondimi ilaasortanngussallunga. Paamiuni ingerlatsiniarneq arlalitsigut uatsinnut tunngassuteqartunik massakkut pilersaarusiorluni aallartissimavoq, innuttaasunillu ataatsimiititsineq aprilip 11-ianni pisimalluni pilersaarutit assigiinngitsut imigassartunnginnissamut imatut aanngajaarnutini atuinnginnissamut uatsinnut tunngatillugu suliaqartussaallutik. Taqqissuummi pilersaarutit assigiinngitsut tassani ingerlanneqassapput. Maajip peqqissuuli aamma taqqavani ingerlanniarneqartussaagami, taamaammat assigiinngitsutinik aaqqissuuteqarnissaq tassani innuttaasut peqatigalugit aaqqissuunniarneqarnera pilersaarusiorluarneqarpoq. Tasiilami ingerlatsivimminngaanniit aamma taamatut pujortartarunnaarnissamut suliassat nassiunneqarsimapput. Peqqinnerulernissamik inuunermut suliassat aamma ingerlanneqarsimallutik. Taavalu timi aalatinnerulerneqarnissaanut suliaqarnerit aamma ingerlallutik. Tulleriiaarlugit taakku ingerlatsivinninngaanniit ingerlanneqarput, taava naggataasut pingasut marluk ilassutissakka uani ilanngutilaarlugit. Tassa naluneqanngitsutut aamma tusagassiuutitigut malinnaaffigineqarpoq Tasiilami meeqqat arlalipparujorujussuit angerlarsimaffiup ataanut inissinneqartartut, taamaalillunilu ingerlatsivimminngaanniit taakaniittoqarsimalluni, taamatuttaarlu Namminersorneq Oqartussat aamma taakaniittoqarsimallutik, taassumalu suliassap annertuup isumaqatigiissusiorfigineqarsimanera nuannaarutigisorujussuuarput. Tassa kommunit kisimi pinnani kisianni Namminersorneq Oqartussat aamma taamatut iliuuseqaqataanissaminnut atsioqataasimapput, taamaammat nuannerpoq taamatut qisuariartoqarmat. Kingusinnerusukkut rejserapporti nassiunneqarumaarpoq. Taannalu suliaq naammassiniareerpat ingerlateqqikkumaarparput. Qarasaasiaqarnerput aamma meeqqartornikuuarput, tassa atuarfeqarfiit, meeqqeriveqarfiit nunaqarfinni ingammik Ingvarip eqqaanikuusaa annertuumik suliaralugu aallartinneqarpoq taakkunani atuarfinni aammalu meeqqeriveqarfinni. Eqqartorsimavipputtaaq ersinngitsumik nappaateqartup Tim Seresliup qaqinnikuusaa aamma taanna suliaravarput, aamma tassuma tungaatigut anguniagassat pitsaasumik pitsaassusernissaat ingerlallutigu taakkuupput nalunaarutigiumasak. Asii eqqaareerpaa taanna skolepolitikkissarput sammigipput, aamma qilanaarnarpoq tamatta peqataaffigisussaagatsigu. Qujan. Poul Hansen, qujanaq. Taamaalilluta siulittaasut siulittaasullu tullia Justus Hansen tusarfigereeratsigit immikkoortoq 2B naammassivarput. Taava ingerlaqqissinnaavugut, marlunngorput massakkut ilisimatitsissutit, allakkatigut ilisimatitsissutit ataani apuunneqartut, tassa 03A. Qulequtaqarpoq kommunalbestyrelsimi ilaasortat siunnersuutaat pillugu nalunaarsuineq, Taava 03B, Tasiilami suliakkiisarneq pillugu misissuineq. Takanna partiit oqaaseqartartui. Ja, Charlotte Ludvigsen, takanna. Ja. Inuit Ataqatigiit 03A, ilaasortat siunnersuut pillugu nalunaarsuineq ilisimatitsissutissat tusaatissat tiguarput. Aamma 03B-mut tunngatillugu Tasiilami nalunaarusia aamma taanna tusaatissat tiguarput. Qujanaq. Oo, ingerlaqqippugut. Ja, Ane Egede Mathiussenimut, Ane, takanna. Ja, qujanaq. Siumup Atassuminngaanniillu ukua nalunaarutit kommunalbestyrelsip ilaasortaasa siunnersuutigisartagaa pillugu killiffiinik saqqummiussineq taanna qujamasuutigivarput. Taavalu aamma B-mut tunngatillugu misissuisimaneq aamma taanna tusaatissatigut. Tamakkerlugit taakkua tusaatissatigut. Qujanaq, Ane. Oo, ingerlaqqippugut Poul Hansen. Ja, Demokraatininngaanniit 03A, 03B tusaassatsigut. Qujanaq, taava imaqarniliortut allassavaat 03A, 03B, kommunalbestyrelsimi tusaatissatiguneqarmata. Taava fire soqanngeriarami siunnersuutigissavara taava 05L 2015-imoortoq naatsorsuutit massakkut sammissagigut. Oqaaseqalaariarlugu. Inatsit malillugu pisussaatit imaluunniit Naalakkersuisut nalunaarutaat malillugu pisussaavugut kommunalbestyrelsimi aprilip naannginnerani ukiup siulianoortut naatsorsuutit kukkunersiuisartunik ingerlateqqissallugit. Tassa taamaaliortussaavugut ullumi, aamma bilagerpassuummata quppernerpappassuullutik taakkua soorunami oqaaseqarfigineqarsinnaapput, suliarivillugu suliarisussaassavagut naatsorsuutit 2015-imoortut juunimi ileqquusumik ataatsimiilerutta taamanikkornissaanut kukkunersiuisartuninngaanniit utimut tigoreersimasussaassagatsigu. Taamaattorli ukua kisitsit uagutsinnut apuunneqartut allaffissornermut aqutsisuninngaanniit ataatsimik isigalugit naammagisimaarnartutut nalilerusuppakka uanga. Naatsorsuutigisatsinninngaanniit missingersuusioratta sinneqartoorutigut amerlanerulaarput 2 million missaannik. Taavalu aamma tamanna peqquteqarpoq Nuup illoqarfiani 2015-imi aningaasarsiorneq ilorraap tungaanut aallarsimammat annertusilluni. Taamaalilluni aamma suliffissaaleqisut annikillipput, isumaginninnikkullu ikiorsiisut tunniunneqartartut ikilillutik. Nuup illoqarfiani siuariartornermik aqqusaagaqaraangatta qujanartaqaaq aamma kommunerujussuup sinnerani illoqarfinnut nunaqarfinnullu iluaqutinngorlugit taakkua aningaasaliissutit periarfissaalertarmata atorluarnissaannut. Taamaakkaluartoq uagutsinnut eqqaasitsissutigiuaannavipparput ukioq uku siorna aammalu ukioq manna annertuunik sanaartortoqarnera peqqutigerpiarlugu aningaasarissaarnernik ukiuni marlunnik naammattoorsilerunaratta. Taamaakkaluartoq qanoq peqqissaartorujussuarmik minnerunngitsumik ingerlatsinermut aningaasartuutit aquttariaqaratsigit aappaaguagumi kinguariartoqqikkut aningaasarsiornikkut sipaarujussuarnermut kinguneqassanngippat silatuumik taakkua maannamutuulli aqukkumaarpagut. Aamma soorunami suli pissangalluta naligiissaanissamut aaqqissuusseqqinnissamut tunngasut apeqqut oqaloqataaffiginissaanut suli utaqqivugut aggersaasoqannginnami suli, kisianni taannarpiaavoq aamma aningaasaqarniarnitsinnut qanorpiaq inissikkumaarnitsinnik suli nalornisitsisoq taama oqarusuppunga. Isumaqarpunga aamma 2015-imoortut naatsorsuutit qiviarnerini uagutsinnut qujasinnaalluta qujanaqaaq sapiissuseqarsimagatta aamma aalajangersaanissat asuliinnaanngitsut aamma aalajangersaavigisinnaasimagatsigit tassuunakkut uagutsinnut neriorsoqatigiinnerput siornaak upernaakkut peqqissaarnerusumik sukannernerusumillu aningaasaliissutinik aqutsinissamik qanoq siunniussaq malipparput piviusunngortillugu aamma aqqut taanna soorunami atoqqikkumaaripput naatsorsuutigilluinnarpara. Taakkuupput naatsukullammik uanga 05L-imut oqaatigerusutakka, taava partiit oqaaseqartuineq ingerlaqqissaagut. Malene Lynge nappaavoq. Ja, Malene Lynge nappaagavit takanna. Malle? Ja, qujanaq. Naatsorsuutit ukua suliarineqarneri ataatsimut isigalugu ajunngitsorujussuupput. Missingersuutit naatsorsuutillu 1,4 procentiinnarmik nikingassutaat naammagisimaartorujussuuarput. Aamma borgmesterip oqaatigereerneratigut aningaasaqarniarnerput aqunneqarluarnera uani ersarittorujussuuvoq. Naak imaannaanngitsumik aalajangiisariaqartaraluarluta. Taakkunnguit oqaatigeriarlugit naatsumik oqaatigissavara kukkunersiuisunik ingerlateqqinnissaanut imaluunniit nassiunneqarnissaanut akuersilluta. Malene Lynge, qujanaq. Ingerlaqqippugut partiit oqaaseqartuineq. Ane Egede Matthæussen, takanna, Ane. Ja, qujanaq. Siumut Atassuminngaanniit ukiumoortumik naatsorsuutit inernerinik kukkunersiuisunut nassiussinissatsinnut tunngatillugu naatsorsuutit oqaatigineqareersut malillugit 1,7 millioner sinneqartoorfiupput. Taamaakkaluartoq siuliit eqqaassagutsigit oqaaseqarfigilaassavarput oqariartuuteqartaratta arlalitsigut aningaasaqarnermut tunngasuni immikkoortortani aqutsivinni imaluunniit ataatsimiititat ataatungaani inissisimasuni aningaasaqarneq taanna namminneq iluminni nakkutigissagaat. Taamaakkaluartoq takusinnaasarput malillugu tassani arlallit ataatsimiititat imaluunniit immikkoortortat ataanni inissisimasut sippuiffiupput. Tassanilu peqquteqavippugut allatut ajornartumik siorna pisisariaqarsimavugut innarluutilinnut inissiassanik taavalu assigiinngitsunik aamma tunngasunik aalajangikkatsinnik kommunalbestyrelsini taakkununnga tunngasunik sippuisoqarluni. Taamatut oqaaseqareerluta itinerusumik massakkumut oqaaseqarfiginngikkallarlugit ukua ataatsimut tamarmik kukkunersiuisut nalunaarutaat pereerpata annerusumik oqaaseqarfigeqqissagatsigit kukkunersiuisunut ingerlanneqarnissaa taanna akuersissutigaarput. Ja, Ane, qujanaq. Og ingerlaqqippugut Justus Hansenimut. Jo, tak. Og vi får Aap, qujanaq. Demokraatininngaanniit 2015-imi ukiumoortumik naatsorsuutit inerneri akuersissutigaagut. Pitsaasuusimavoq. Taavalu ukua kukkunersiuisunut ingerlateqqinneqarnissaat akuersissutigalugit. Qarniliortut ima allassavaat innersuussutigineqartoq akuerineqarmat tassa kukkunersiuisunut ingerlateqqinneqarnissaanut innersuussut. Ja. Ilisimatitsissutigilaaginnassavara nipituumik atuartittannginnakkit imaqarniliortut innersuussat maleqqissaarlugu aalajangiigaangatta. Taamaattumik Simia imaalisarpoq nalunaarluni. Kisianni soorunami innersuussutigineqartuminngaanniit allaanerusumik aalajangersaassagaluarutta taava nipituumik atuartittarumaarakku pisarnitsitut. Massakkumut sisualaarpugut. Qujanaq, taamaalilluni pissangassuugut juunimi ataatsimiinnissatsinnut kukkunersiukkamik utimut ima pajunneqariarutta naatsorsuutit 15 pillugit oqallinneq annertooq piumaassasoq takorloorsinnaasoriga. Ja, taava 05B, tassa kommunalbestyrelsimi ilaasortat arlallit qassiit oqaluuserisassanngortitsipput, massakkut siulleq sammissavarput, 05B, oqaluuserisassanngortitsisuullunilu Nikolaj Heinrich. Takanna, Nikolaj Heinrich, saqqummiisinnaavutit. Qujanaq. Tassa soorlu eqqaamagipput ukioq, Nuup ukiup 2030 tungaanut alliartornissaa maani immikkut ittumik oqalliffigaarput. Tassanilu soqutiginartorpassuit aamma akuersaarlutigit. Taakkua misissuataarneranni soorunami aamma eqqarsaateqartarpunga oqimaaqaat. Taama oqarluarnertariaqarpoq oqimaatsiupput. Taakkunani aamma oqimaannerpaat ilagalugu aalajangerneqartoq 2030 nallersimassagipput, taassumalu tungaanut inissiat 7000-it inuit illoqarfianni sananeqarnissaat aamma taallutigu aammalu akuersissutigalugu. Inissiat 7000 agguaqatigiissillugu ukiumut 500 sananeqartussaassapput. Taassuma qanoq ilillugu naammassineqarnissaa eqqarsaatersuutigisarakku maani siunnersuut isumaqarlunga aqqutissatsialaassasoq akuersaarneqassaguni allaanngorlugu soorunalimi siunnersuutigaara. Tassa siunnersuutigigakku iserit maani piginneqatigiiffittut inissiaateqarneq aallaavigalugu ingerlatseqatigiiffipput, fitta nammineerluni inissialiortersinnaanermik periarfissinneqarsinnaanissaa aqqutissiuunneqaqqullugu. Naatsorsuutigalugu inissiat taakkua 500 ukiumut sananeqartartussat pimoorutivillugu pilersaarusiorneqassappata taanna iserit avaqqussinnaanngikkipput. Tassami nunatta kommunip karsiata ukiorpaaluit aamma ingerlanerani malinnaavigaakka inissialiorternermut aningaasat atortitai aamma qanoq killeqartigisut tamatta ilisimaaraarput. Taakkulu qaangerlugit pilersaarusiortoqassappat taava avataatungaani allamik tapertassamik aqqutaasinnaasumik aqqutissiuusinnaasumillu peqartariaqarnerput tassaniimmat. Naatsorsuutigisinnaanngilarput inissiat taakkua 500 pilersaarusiorneqartut aallaavigalugit Namminersornerullutik Oqartussat annertuumik pilliuteqarnissaat. Maannakkummi Nuuk eqqaaneqaraangat ilaatigut sanaartornerup millisinneqarnissaa taakkunanngaanniit paasisaannarparput. Uani siunnersuutinni annerpaartaliullugu oqaatigerusuppara qularutigisariaqanngimmat taama pilersaarut takugunikku ukiumut inissiat 100 sinnerlugit sanaartornissamik pilersaarummik tunniussaqarnavianngitsut. Taamaattumik kommunip inissiat 400 taakkua sanatinneqarsinnaanissaat tassa siunertarisariaqassagaa. Taakkulu ukiumut massakkut akiuusut najoqqutaralugit milliardit missaat naleqartartussaapput. Aningaasarpassuupput, oqareernittullu kommunip karsianut oqimaappallaaqaaq taakku, taamaattumik arlaatigut aqqutissamik nassaarniassagutta oqareernittut ingerlatseqatigiiffipput iserit tassani sallerpaatut isigivara. Taamaattumik kommunalbestyrelsi maani tassa qinnuvigissavara. Misissuisoqarnissaa iseritsip taamatut pilersaarummut atatillugu qanoq periarfissaqartiginersoq. Ilisimasakka malillugit aamma iserip siulersuisuni ilaasortaanikuugama akimmiffeqalaartarami Namminersornerullutik Oqartussat inatsisaanni. Taassuma qanoq ilillugu qaangeriarneqarsinnaanissaa ilanngullugu misissorneqarnissaa assut kissaatigiнаssooq. Taava taamaalippat qularutiginngilara maannakkut utaqqisorpassuit ikiliartussappata aqqutissiuunneqarsinnaalissasut. Tassa siunnersuutima qitia tassaniippoq. Taamaattumik pissangallunga maani kommunalbestyrelsimi ilaasortat aamma qanoq tassunga qisuariassanersut maani tusarnaassavakka. Kissaatigissavaralu taassuma periarfissinneqarnissaa soorunami tapersersorneqarluni aamma periarfissiuunneqassasoq. Qujaukillarpungalu. Siunnersuuteqartumut qujavunga, taava partiit oqaaseqartuineq ingerlaqqissaagut. Malene Lynge nappaavoq. Ja, Malene Lynge, Maale, takanna. Ja, qujanaq. Uanga iserimmi siulersuisuni siulittaasutut paasissutissiilaassuunga. Nikolaj Heinrichip siunnersuutaanut paasilluarsinnaavarput tunngaviatigullu isumaqatigisorujussuuarput. Tassuuna atatillugu oqaatigisinnaavara una Nikolaj Heinrichip siunnersuutaa, suliassanngortitsinissamut siunnersuutaa suliaq ingerlareerpoq. Oqaluttuarisinnaavaralu 2014-imili ingerlasimasoq. Tassa imatut paasillugu Kommuneqarfik Sermersooq iserillu akunnerminni oqaloqatigiinnerit aallartissimapput taamanikkut 2014-imi. Uani pineqartarsimapput ineqarniarnermut suliassat assigiinngitsut tassani eqqartorneqartarlutik, assersuutigalugu suut Tassani suliassaasut Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit iserimmut nuunneqarsinnaasartut. Oqaloqatigiinnerit maannamut inernerivaat soorlu kollegiaqarnermut inissianik isumaginnginneq massakkut iserimmi ingerlanneqalersimalluni. Minnerunngitsumillu kommunip illuutaanik aserfallatsaaliineq aamma massakkut iserimmi suliarineqartalernikuulluni. Taassuma saniatigut inissianik sanaartornissamut imaluunniit sanaartorsinnaaneq iserinninngaanniit suliarineqarsinnaanngornissaa tassa sulissutigineqarpoq, aasaq saaffiginnittoqarpoq Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit naalakkersuisoqarfimmut. Malene Lynge, ilaannikkut pikilleriataartaravit? Aa, nå. Naluara, una mikrofon qanilligaluassavara. Tassa iluaallappoq. Iluaallappa? Okay, qujanaq. Tassa Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit naalakkersuisumut saaffiginnittoqarpoq aasaq 2015-imi. Pissutigalugu massakkut iserit inissianik sanaartorsinnaanngilaq inatsisissamik tunngavissaqanngimmat. Inatsisissamik siunnersuummik akuersisoqarpat aatsaat taamaaliorsinnaapput, tamannalu peqqutigalugu saaffiginnittoqarpoq naalakkersuisoqarfimmut. Inatsisissamik siunnersuummik suliaqarput, imaluunniit inatsisissamik siunnersuummik naammassisaqarput, taassumalu saniatigut aningaasartuutissanik inatsisissamut oqaasertaliipput, iserit imaluunniit kommunip ataani inissiaatileqatigiiffiit inissianik sanaartorsinnaanissaannut periarfissiniarnissamut oqaasertaliinniarlutik. Kisianni aningaasartuutinnut inatsisissamut taamatut allassimasoqarsinnaanngilaq, saniatigut inatsimmik tunngavissaqanngikkuni. Taamaattumik oqaaseqatigiit taakkua piiarneqaqqipput, tassa finanslov 2016-imut ikkunneqaraluarsimasut. Taakkua peerneqaqqipput. Naatsumik oqaatigalugu massakkut tassani inissisimavugut. Tassa inatsisissaq, inatsisissamik siunnersuut. Taanna akuerineqarnissaa massakkut utaqqivarput, Iserit A/S-ip inissianik sanaartorsinnaanissaanut periarfissaqalernissaat. Taamaattumik una siunnersuut isumaqatigisorujussuuarput soorunalimi, tassami qangalili suliaq una aallartereernikuummat. Kisianni inatsisissamik tunngavissaqannginnera peqqutigalugu aallartinneqarsinnaanngilaq. Neriuppunga oqaaserpassuakka paasinartut. Malene Lynge, tassa? Aappi, tassa. Okay, qujanaq. Ingerlaqqippugut. Kimut? Peter. Ja, Peter Davidsen, takanna. Peter, tullinnguupputit. Aappi, tassa tusaasinnaavara Malene uattulli aamma paasiniaasimasoq iseritsumut allanullu. Tassa ilumoorpoq kommunit inissiaateqarneranut tunngatillugu inatsit ikani allaffissuup illuani suliarineqarluni aallartissimasoq uanga tusaamavara. Immaqalu naatsorsuutigineqarpoq ukiamut taanna inatsit aaqqiiffigineqassasoq. Taamaakkami utaqqimaartariaqarparput. Kisianni tassa tuavisaartariaqarpagut maannakkut aningaasanik avataaniit aningaasaliisinnaasunik taavalu aamma realkreditip bankillu aatsaat taama rente appasitsigipput. Tassa massakkut piffissaagaluarpoq piaarnerpaamik iliuuseqassalluni. Taamaammat isumaqarpunga uagut kommuniminngaanniit toortaaqqilaartariaqartugut suli, naak apuutereeraluarnikuullugu taakunga. Ilaatigut Nikkulaap una qaqitaa soqutiginartoqartorujussuuvoq, naatsorsuinerit malikkutsigit, tassa 2030-mi, tassa 7000 tungaanut inissiat sanasariaqarpagut. Nuttartut amerlassusaat taavalu utaqqisuniittut amerlassusaat aallaavigutsigu appasinneruppata inissaaleqineq immaqa utaqqisut ukiut 20-nngussapput. Taamaakkami ukua imaattut inissiat 7000-it 2030 tungaanut sanaartorniarneqartut kisitsisitigut piviusorsioraluarput, kisianni aningaasartassaa taanna nassaarisariaqarparput. Taava aqqutissat marluupput tassa taanna kommunit inissiateqarneranut inatsit aaqqittariaqarpoq, taamaalilluni Iserut A/S-ikkut allallu nammineerlugit sanaartorsinnaanissaat. Taassuma saniatigut nammineq initaarniartunut aqqutissiuussisariaqarpugut uagut kommuniminngaanniit. Kajuminnarnerusumik neqeroortariaqarpugut assigiinngitsutigut nammineq qanoq inuit nammineq initaarusuttut aqqutissiuuttariaqarpugut kajuminnarnerusumik. Taamaaliornitsigut aamma soorunami namminersornerullutik oqartussat suleqatigissavagut. Taamaattumik uanga isumaqarpunga Nikkulaap Henrikip una siunnersuutaa suliaq aallartereersimasoq, ataatsimiititaliamut kaamissinnaagipput, aamma uani ilaatigut ilanngunneqarmat nammineq inissiateqarnermut tunngatillugu sanaartorsinnaanerup siuarsarnissaa. Isumaqarpunga ataatsimiititaliap ataanut ingerlateqqikkutsigu suliaq ingerlareersumut taputartuulluarsinnaasoq. Ja, Peter Davidsen, qujanaq. Og ingerlaqqippugut Justus Hansenimut. Justus, takanna. Qujanaq. Tassa inatsisitigut una siunnersuut periarfissaanngilaq maannakkut, taavalu aamma Naalakkersuisut tungaanninngaanniit aamma taanna arlaleriarlugu ersarissaarneqartarpoq ukiamut periarfissaalersinnaassasoq. Kisianni pissanganartorujussuuvoq, neriuppungalu aamma iluatsilluarumaartoq. Kisianni kommunitsinni inissarsiorneq eqqarsaatigalugu utaqqisut amerlasoorujussuupput. Una siunnersuut Demokraatininngaanniit tunngaviatigut isumaqatigineqarpoq. Kisianni aamma inatsit aamma taanna tunngavigisariaqaratsigu. Aammalu uagut kaammattuissuugut eqqumaffigineqassasoq aamma Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaanut atatillugu aamma eqqumaffigineqassasoq aamma taanna kaammattuutigerumaarparput. Iserit A/S-iminngaanniit aamma nammineerluni sanaartortoqarsinnaanera aamma taanna eqqarsaatigalugu periarfissaalissasoq. Nikolaj Heinrichip siunnersuutaa tunngaviatigut taperserneqartusaasinnaavarput, nalornissutigilaariaana ingerlariaqqinnissamut isummat assigiinngitsuusorigakkit. Malene Lyngep inerniliinera erseqqinnerulaarsinnaasuuppat, qujanassagaluaqisoq. Malene Lynge, tusaavinga? Ja, suu. Ja. Tassa naatsumik oqaatigisinnaavara, imaluunniit allatut oqaatigisinnaavara suliaq ingerlareersoq assinganik suliassanik qallernissaa isumaqartinngilarput. Massakkut atorfilittat una sulissutigivaat, aamma qularinngilara nukingisaarutigigaat naammassipallannissaa. Taamaattumik suli suliassaat taamatut ilaqqinnissaat kinguarsaatitulluunniit kinguneqarsinnaammat isumaqartinngilarput, taamaattumik suliaq ingerlareersoq ingerlaniarli taavalu una ataatsimiititaliami suliassanngortinngikkaluarlugu. Qujanaq Malene Lynge, ja. Erseqqissorujussuanngorpoq massakkut. Naluara uanga kisima ersernerlulaarsorisimanerlugu, kisianni erseqqissaaninnut qujanaq. Taava oqaaseqartoqarusussappat toortaassaasi. Ja. Ja. Justus Hansen. Tak. Qujanaq. Tassa suliamik ingerlatsisoqareerpoq, taava isumaqarpugut ataatsimiititami ingerlateqqittariaqanngitsoq. Qujanaq. Justus Hansen, qujanaq. Taamaalilluni assiliaq erseqqinnerulerpoq. Peter Davidsen, nappaagavit takanna, tullinnguupputit. Aap, tassa uagut innersuupparput ilaatigut peqqutigalugu Nikolaj allanneratut ukiumut inissiat 500 sanasariaqartut, tunngavilersuutaa atuarluaraanni ukiumut inissiat 500 maani Nuummiinni sanasussaavagut. Taava taakku qanoq ilillugit pilersinniarneqarnerat aamma isumaqarpunga ataatsimiititaliamut susassaqartumut soqutiginartuusinnaasut. Inatsit kisimi pineqanngilaq. Aamma inissiat 500 ukiumut pilersitassagut 2030 tungaanut. Taakku aamma uani eqqartorpai. Taavalu taakku saniatigut aamma eqqartorpai nammineq initaarsinnaanermut periarfissat pitsanngorsarneqarnissaat. Taamaakkami uanga isumaqarpunga inatsimmik tunngatillugu kinguarsaasoqanngikkaluarluni ukua pilersaarusiornissamut tunngatillugu aamma eqqartorneqakutsoorsinnaasut ataatsimiititaliami kinguarsaataanatik. Malene? Ida Davidsen, qujanaq, taava Malene Lynge, Maali nappaaqqikkamik, takanna. Ja, oqaatigilaaginnarusukkigaana, ukua inissiat 500 ukiumi sananeqartarnissaat ilaa ilanngullugit. Taakkua aamma hovedstadsstrategiitsinni allaqqagamik, uanga ernumassutiginngilara isaasalerlugu puigorneqarnissaat. Taamaattumik taakkua ilanngullugu sulissutigineqarnissaat qularinngilara. Qujanaq Maale. Taava aqutsisutut oqaaseqalaarusuppunga nappaavunga. Una ima marlussunnik oqaasissaqarpunga, inatsit tunngaviusoq tamatta maqaasisarput, 2009-13 tungaanut naalakkersuisuusut taamani tassungarpiaq sammisumik tusarniaassuteqakutsooriarlutik taava tunuartinnikuugamikku patsisaat naluarput. Taamaammat ilissitulli erinisulluta, qanoq allaffissornikkut aqutsineq aammalu atorfilittatigoortumik oqaloqatigiinnerit taamaammat ukiuni arlalinngulersuni ingerlaavartumik ingerlavoq. Aamma taamaalilluni tuavisaarinerit erinisunnermillu aamma naliliisarnitsinnik apuussisoqartarmat taanna inussiarnersumik ilisimatitsissutigilaassavara oqaatigereernikuugaluarlugu oqaatigeqqilaaginnarpara. Taamatuttaaq aamma aningaasalersueriaatsit sanaartornissamut, inissiat 100-ussappata, 500-ussappata, Nikolaj Heinrich isumaqatigaara oqarmat aningaasarpassuit atorlugit sanaartortussaavugut inissaaleqinerup akiorniarnissaanut Nuup illoqarfiani Tasiilamilu. Taamaammat uanga aamma pisortaaneq aammalu aningaasaqarnermut pisortaq peqatigalugit siorna Danmarkimi oqaloqatiginneqattaarpugut, realkredittikkut taarsigassarsinniartartunik oqaloqateqarluta aamma taakkua tikeraarput siorna. Paasiniarlugu qanoq periarfissaq innersut, inussiarnersaartorujussuupput, massakkorpiaq akimmiffik uagutsinnut kommunalbestyrelsitut uaniinnerugami, inatsisartutigoortumik qitiusumi oqartussat aalajangernikuugamik ila akiitsoqartitsinaveersaarniarlutik nunatsinni tamarmi. Taannalu qummut killilernikuugamikku. Taamaattumik oqaloqatigiinnerit ingerlapput, ataavartumik ingerlasariaqartutut aamma ilissitulli isumaqarpunga. Nikolaj Heinrichip siunnersuutaanut tunngaviatigut isumminngikkaluarlunga tassunga ilaalluinnarmata aamma Nikolaj Heinrichip saqqummiussai. Taamaattumik ilisarnarput ilungersunartuullutillu taamaammat nuannaarutigivara tunngaviatigut tamatta isumaqatigiilluta inissialiornikkut ilungersortariaqartugut, oqaloqateqartariaqartugut, aningaasalersueriaatsinik ujartuisariaqartugut aamma inatsit tunngaviliisussaq Iserit A/S-ip sanaartortitsisunngorsinnaanissaanut ujartortariaqarparput tamatta. Taanna erininarsigami. Ja, Nikolaj Heinrich, siunnersuuteqartutut takanna. Qujanaq, tassa siullermik oqaatigissavara ukiuni pingasuni qaangiuttuni kommunalbestyrelsimi ilaasortaannginnami soorunami malinnaavigivallaanngilakka suliat. Tassani piffissami ingerlasut. Taamaattumik ilisimasaqarfiginngilara taanna suliaq ingerlareersimanissaa tamannarpiaavorlu siunnersuummik nassitsininni tunngavigisara. Ilisimasaqarfigisimagaluarukku soorunami siunnersuummik nassitsissimassagaluarpunga. Kisianni ilisimasaqarfigisara aajuna. Ukiorparujorujussuarni selskabit taakku ingerlapput. INI A/S taavalu Iserit A/S selskabit. Taavalu sanaartornikkut annertussutut eqqarsaatigalugu sanaartugassat selskabiugaluarlutik siulersuisoqaraluarlutik oqaasissaqartitaanatik. Taamaallaallu aaqqissuussineq aqutsinerillu ingerlallugit iluminni. Tassa taanna kisianni ilisimasaqarfigigakku taamaattumik siunnersuummik nassitsivunga qisuariarpunga aamma taakkua pilersaarutit annertuut timitalimmik aammalu piviusussiortumik ingerlassappata aqqutissamik ersarissumik peqartariaqarmat kommuneqarfipput. Tassuuna maanna paasivara suliaq ingerlalereersimasoq aamma neriuppunga matuma suliap oqaluusereqqinneqartut isikkoqarluni maani oqallisiginerani immaqa qisuariaatit nukiginnarnerusut oqariartuutigineqarsinnaasasut. 14-imili aallartissimagunik tassa ukiut marlunngussapput suliamut tassunga. Takusinnaareerparput tassani aamma immaqa nukingiunneqarpallaarsimanngilaq inatsisissap suliarineqarnissaa, taamaattumik nukingisaarinissaq uanga pisarialitut isigaara. Tuavisaarinissaq. Aamma taanna oqaatigineqartoq nammineerluni ilaatigut inissianik peqarnissarput. Imaluunniit oqilisaassinissarput aamma amigaatigisartorujussuara ukiuni aggersuni. Ilisimavakka aamma nunanut allanut angalasarama aamma paasiniaasarama assigiinngitsunut. Savalimmiuni Islandimilu. Aamma illorsuit blokkit tamakku atorpallaarnagit nammineq inissiat, nammineq pigisat illorpassuit pigineqarmata aamma paasiniarnikuuakka nunani taakkunaniinninni. Sooruna taamaattoq inissialiorteqarnani sooruna illuinnarpassuit tassani pigineqarput. Ima nassuiaanneqarpunga inuusuttut 18-inik ukioqalerneraninngaanniit aningaasanik pinngitsaaliissummik toqqorterinissaat inatsisiliunneqartarsimasoq taakkunani nunani. Taava nammineersinnaatitaalerunik tassa nammineq atorsinnaavaat taakku imminnut illutaarsinnaapput. Taamaalillutillu inuppassuit, inuusuttorpassuit namminneq illussaminnik pissarsimapput aningaasat katersorakkata aallaavigalugit. Maani taanna Inatsisartuniillunga 80-ikkunni Inatsisartuni siunnersuutigigaluarpara. Inatsisartut itigartippaat, inuinnguit pinngitsaalineqassanngillat. Siunertat kusanartut taamaattut maani atunnginnatsigit taamaattumik aamma inissaaleqinerujorujussuarmut tamakkua tamarmik peqataapput. Taamaattumik Peter oqaatigisaa taanna aamma nammineerluni inissialiortersinnaanermik, arlaatigut oqilisaassisinnaanermik periarfissamik kommunerput ujartuisariaqarpoq. Tamakkulu ilagissavaat aatsaannguaq oqaatigisakka. Qujavunga ataatsimik isigalugu tunngaviatigut tapersersorneqarmat, kisianni tassa oqaatigiinnassavara ilungersunngikkutta pisortanut inatsit suliarigasuaqqullugu taavalu arlaatigut aningaasanik maani periarfissat ilungersunngikkutta angujuminaatsorujorujorujussuuvoq una siunnerfipput. Nalunngilara aamma borgmesteriput inissianik assigiinngitsunik aamma qineqqusaarnermi taggissisoq sanaartortariaqarnerup annertunerusariaqarnerani ullumikkut taanna tapersersornartorujorujorujussuuvoq. Kisianni taanna naammanngilaq maannakkut sananeqartut eqqarsaatigigaanni. Annertoorujussuarnik pilersaarusiorpugut akuerisatsinnik. Taakku timitalerneqarnissaat ilungersuutissagutsigu taava tamanut ilungersortariaqarpugut. Qujavungalu tunngaviatigut akerlerineqanngimmat. Nikolaj Heinrich, qujanaq. Taava uanga tusaasinnaasakka imaapput, ima amerlanerussuteqartut siunnersuutip uunga ullumimut unissasoq nalunaarutigivaat Siumut Atassutip ingerlaqqittariaqartutut. Paatsoorujussuarsimanngikkuma assiliaq taama isikkoqarpoq. Peter? Aa, tassa taanna inatsisit ingerlanera taanna uagut aamma takulluarsinnaavarput aamma akuerivarput. Kisianni una uagut una pigipput aamma suliassaqaratta, soorlu Nikolaj eqqaavaa, nammineq inissialiorsinnaanermut aamma uagut kommunitta nammineq periarfissat pitsanngorsarsinnaanissaanut suliniutit aallartinneqarnissaat. Taamaammat una ilaatigut taanna taputartuullugu ataatsimiititaliami aamma eqqartorneqarnissaa. Kisianni soorunami ataatsimiititaliaq eqqumaffigisimappugut taanna ilanngutissallugu. Ajunngilaq. Taava siunnersuulluunniit taakunga apuutinngikkaluarpat, kisianni maannakkut tamatta tusaavarput taakunga ingerlaqqissinnaasoq. Pisariaqartipparpummi. Taava imatut ilerniliisoqarsinnaanerpa, nipatuumik eqqarsarpunga, eqqarsaqataassuusi. Nikolaj Heinrichip siunnersuutaa tunngaviatigut akuersaarneqaraluartoq, taamaattoq kommunalbestyrelsimi ima oqaluuserineqarnera unissasoq aalajangerneqarluni. Taava tunngaviatigut isumaqatigineqarnera soorunami ataatsimiititaq arlaqaramik susassaqartut, taava kisianni ullumikkut uunga unippoq, taamatut tusaavara. Akerlerineqarpa? Ja, Nikolaj Heinrich nappaavoq, takanna. Una ippigilaarpara suliaq unissasoq kommunalbestyrelsimi, ilimaginngilara uninnissaa, ukiut tulliuttut inissiat taakku ilumut akuerineqareersimasut. Qanoq ilisamik affaannaaluunniit affaringsaaluunniit sananeqartarpata qularnanngilaq kommunalbestyrelsinngorumaartut allat. Qisuariartalerumaartut. Qujanaq, tassa immaqa taava oqaasertaliinera iluaagineqarsimavoq, kisianni uani oqaluuserisussaagatsigu ingerlaqqiissanersoq. Kisianni Nissaa ullumi amerlanerussuteqartut kissaatiginngilaat suliaq ingerlareermat, taamaattumiguna taanna ima oqaasertalerniarsariga aamma ilanngullugu tunngaviatigut tapersersornartuutinneqarmat kommunalbestyrelsiminngaanniit. Tassuuna pituutseratsigu pisussaaffilerluta uagutsinnut suliaq ingerlareersoq malersoqqinnissaanut. Ja, Peter. Ja, uagut ikinnerussuteqartutut ilanngullugu oqaaseqaatigerusupparput Nikolaj Henrik siunnersuutaanut tunngatillugu nammineq inissialiornissamut kommuni suliniuteqarnissaa kissaatigigatsigu. Taanna ilanngutsikkusussinnaavarput oqaaseqaatitut. Qujanaq, taava unikaallannitsinni imaqarniliortut peqatigalugit oqaaseqaatissaq qanorpiaq imaqassanersut peqatigalugit siunnersuusiussaagut massakkut. Taava uterfigissavatsigit oqallinneq ingerlaqqinniassammat punktinut allanut. Ajorineqanngippat tamanna taamaaliussaagut. Kisianni inerniliussassaq uterfigissavarput. Tamatta inooqataaffigisatsinnik oqaasertaliinissaq eqqarsaatigalugu. Ja, qujanaq. Siunnersuuteqartumullu qujanaq. Ingerlaqqippugut 05C, siunnersuut Storm Ludvigsenip apuuppaa, taava Georg Quppersimaniugaluamut eqqaassutissamik sanasoqarnissaanut imalik. Storm Ludvigsen, takanna. Qujanaq. Tassa Georg Quppersimani isumaqartuaannarama nunatsinni oqaluttuarisaanermut siulitta inooriaasiannut maani kitaani taavalu nunatta kangiani inooriaatsip qanoq ittuuneranik angakkunngorniarnerullu, qanoq pingaaruteqartigineranik qanorlu ingerlariaaseqarneranik imaluunniit oqaluttuaqarnermigut saqqummiussaat imaannaanngitsut uagut qujassutissaqarfigeqigatsigit, tassanngaanniit aallarpugut 1721 tungaanut uagut maani taamatut aamma inuusimagatta. Kisianni tupinnartorujussuaruni taanna angut uanga assut nuannarivara aamma atuarlugu. Tassami imaannaanngilaq nuna najugaa aamma tikeqqaarakku maqaasikujussimavara arlaannik imaat, qanoq, eqqaassutissaanilluunniit arlaannik pillunga kisianni qajaa takusimavara. Taamaattumillu aamma uani oqaluttuarisaanermi Otto Sandgreenip atuakkiarinerani taavalu Otto Rosingip angakkortalissuarni oqaluttuarineraani taakkua atuakkiortut immikkut atuakkiaqaraluarlutik kisianni imminut atasumik saqqummiussinerat uannut annertuumik sunniisimavoq. Isumaqarpungalu nunatsinni filmiliortarnermut, dokumentarinik filmiliortarsimasuuppata Quppersimaneq taamannani Oscarinnarsimasinnaagaluarpoq. Nuannaraara taamatut aamma Tasiilap eqqaanaani tunisinngilaq kisianni nunatta oqaluttuarisaanerani tamakkiisumik annertoorujussuarmik tunisivoq. Taannaluunniit pillugu assut nersoralugu eqqarsaatikkut inerisarsimagiga. Aammalu nunaqqataasa pinngitsoorani taanna aamma inuk arlaatigut qanoq nuannaarutigisarniassammassuk tulluusimaarutigalugulu. Qujanaq. Storm Ludvigsen, qujanaq, taava oqaaseqartussanut ingerlaqqippugut Uju Petersen, takanna. Qujanaq. Suleqatigiit Demokraatit Inuit Ataqatigiillu imatut siunnersuummik oqaaseqassagut tassami qinigaaffimmik 2013 17-imi isumaqatigiissut Inuit Ataqatigiit Demokraatillu kulturikkut uummaarissumik isumaqatigiissuteqarpugut tassa Tunumi kulturip saqqummiunneqartarnera ingerlaannarnissaa tassuuna isumaqatigiissuteqarfigisimavarput taamaasilluta una siunnersuut susassaqarfimmut økonomiudvalgimut innersuupparput. Akueralugu siunnersuut. Uju Petersen, qujanaq. Taava ingerlaqqippugut Vittus Mikaelsenimut Maarumut, takanna. Qujanaq. Siunnersuummut uunga tunngatillugu saqqummiussisumut qujavusigut Siumut Atassutip tungaaninngaanniit. Taamaallaat uagut isummerfiginiarnitsinni una siunnersuut amigaatigisimagaluarput nassuiaatitaa takusinnaannginnatsigu. Qanorpiaq suminngaanneerpiaq taanna aallartissimanersoq aamma sunarpiaq tunngavigalugu. Uani taamaallaat takusinnaasavut una imaakkami Kalaallit Nunatsinni inuiannut suliaqarsimanerat taamatut takuneqarsinnaasumik. Kisianni ugguunartaatigut apeqqusilaaqippoq uagut tunngatinninngaanniit inuiannut Kalaallit Nunatsinni tamakinnut taamatut sunniisimanera uagut kommuniminngaanniit suliarissaneqipput. Imaluunniit taamaattuussappat nunatsinni nunamut taamatut tusaamasaanerani sunniisimanera tunngavigalugu nunatta tamakkiisumik taassuma suliarissannginerat tassa naalakkersuisoqarpoq imaluunniit inatsisartoqarpiuk. Taassuma saniatigut una immaqa qanoq oqassagut. Paatsuunganannginnerussagaluarpoq aamma apeqqusernnannginnerussagaluarpoq. Tassani pineqarami Kioq quppersimaat eqqarsaatigissamik suliaqartoqarnissaa. Tassani angakkutut nammineq oqaluttuarinera nammineq inuunini. Tunumiut arlalissuit taamatut oqaluttuarnikuugamik. Taamaattaaq una ortorussinngiunngitsoq, Otto Sandgreenip atuakkiaraa. Taanna suli attaqaraluarpoq, attarpassuaqarpoq angakkuni saqqummernikuuni taamanikkut kuisinnerminngaanniit kingornatigullu. Taavalu taanna Kioq quppersimaat soorunami avataaniilluni. Ersualaarnartorujussuuvoq soorunami taamaappoq. Kisianni illuatungiliuttui aamma kinguaavi ullumikkut tassa Kilimiikkut. Qanoq taakkuami taava isumaqassappat. Imaakkami taakku imminnut akerariivillugit inissisimagamik. Taava taakku kinguaavi aappaannaa taamalu eqqarsaatimik ikkussisoqassappat. Kinguaavi Kilimiikkormiut ullumikkut nukittoorujussuullutik aamma siammarsimasorujussuupput ukua ikittuarannguullutik. Qanoq tamakku assorujussuaq tamakkuartaa eqqarsarnarpoq nalunninngitsuulluni. Tassanngaanneersuulluni. Assersuutigalugu Nuummi biilit sanioqquttarput qalipaasut Kilimii. Soorlu taama siammarsimatigaa taanna. Taamaattumik aamma tappavani Kilimiimi kinguliat tamartasoorujorujussuupput. Taavalu quppersimaat ikittuarannguulluni. Taamaattumik una Otto Sandgreenip atuakkiarniinnaat tunngavigiinnarlugu taamatut. Uanga Siumup tungaaninngaanniit soorunami assortorsinnaanngilarput kulturitsinnut tunngasumik taamatut saqqummersinermut. Kisiat innuttaasunik isumajusueqqaarsinnaaneq. Soorlu oqartunga arlalissuugamik nersornaaserneqarsinnaasut imaluunniit maligassiuitsuartut Tunumi. Kuisinnerminngaanniit soorlu arlalissuupput kisianni taakkua taannarpiaq. Angakkuni nassuertunik taamanikkut kuisinnermi. Kioq quppersimaat. Taavalu taakku erseqqittorujussuugamik Tunuminngaanneertuni quppersimattut Kilimeertut akerariivittut inissisimanikuugamik inuunerminni. Kinguaavisa taanna qanoq tikissaneraat taannartaanna eqqarsarnartorujussuuvoq, taanna taamatut kommunalbestyrelsiminngaanniit taannaannavik aalajangiiffigissagatsigu. Eqqaassutissaanut suliaqartoqartariaqartoq. Uagut taama isumaqarpugut Siumuminngaanniit. Vittus Mikaelsen Maaruk, qujanaq. Og ingerlaqqippugut kimut. Nå, kaajallareerpugut. Ja, Uju Petersen aamma Demokraatit sinnerlugit oqaaseqarmat, siunnersuuteqartoq oqaaseqarusussappat takanna. Qujanaq, oqaatigaara, Otto Sandgreen atuakkiaa. Kisianni Otto Rosingip atuakkiaani angakkortalissuarnut tassunga aamma attuumassuteqarami. Taamatut oqarninnut aamma eqqaavat, kilimik amerlasoorpassuupput. Ja. Nalunngilara aamma. Kisianni kigooqquppersimavat kisermaajuvoq. Aammalu nuannersut ilagivaat maanikkut taanni Ole Brandtiugaluup aamma atuakkiaani Qooqqami. Akiniuttarneq taanna aamma unittariaqarnerani sorsuutiginnikkami. Taamaattumillu aamma quppersimaap akiniaanissaq taanna siunertariunnaarpaa. Taanna aamma nuannersuuvoq. Uani, uanga pingaartittarpara, imaat, pingaartikkigaanni taamatut tammaannartussaagaluarluni oqaluttuanik ersarissorujussuarmik taamatut oqaluttuarnera nuannarigakku. Uagut usorsisimaartuaannarpunga Tasiilermiunut Tasiilallu eqqaarmiuinut kulturikkut pisoorsuummata. Oqaluttuarisaanik taamanili inooriaatsip ingerlariarneranili peqareerami. Kinguariit maannakkut ingerlapput. Kisianni aamma kinguariit maannakkut ingerlariaqqissagut aamma akerariinnik unissinnaasariaqarpoq. Inuuneq ingerlavoq aamma maannakkut 2016-imiippugut 1900-kkunniinnatalu. Aammalu maannakkut uagut nunarsuarmi sorsut akornannissussat immitsinnut nunaqqatigisussat sorsunnata isumakkeerfiginiarta ingerlariaqqillutalu. Kisianni ajunngilaq. Ataqqivara oqaatsisi aamma nunaqqatisi aamma Tasiilermiut Tasiilallu eqqaarmiut neriuppunga tamarmik paasinnillutik arlaatigut qisuariarumaartut. Kisianni eqqisseqatigiinnissamik inuunissatsinnut pisariaqalerpugut. Pereersut aamma pereerput. Kinguaariit ingerlaqqipput. Qajaannarminngaanniit Volvo Pentamik ikaarsaarnikuuvugut. Ingerlariaqqittariaqalerpugut. Qujanaq. Ja, Volvo Penta. Ja. Qujanaq. Aqutsisutut tassa ima Uju Petersen Inuit Ataqatigiit Demokraatillu sinnerlugit oqaaseqarmat, nalunaarutigivaa aningaasaqarnermut ataatsimiititami ingerlaqqittussaq tunngaviatigut una siunnersuut tapersersorneqarmat. Taava Vittus Mikaelsen Maarus Siumut Atassut sinnerlugit oqaaseqarninni, itsiartivissorpisiuk taanna paaseqqissaalaarusupparput. Qeqqatigut Paja avinnerluta paaseqqissaannginnakku. Pingaarnertua. Nassuiarpara soorlu, soorlu taanna uanga una siunnersuut, soorunami kulturitsinnut tunngasoq kisianni ilumoorama ugguunartaatigut akeraaginnarsinnaanngilagut. Kisianni una siunnersuut, kinguaavi nalunnginnakku, uanga nalunnginnakku qanoq ittuusut taakkua. Aperippannga, taakku illuatungiliuttut, Kilimi kinguaavisa qanoq issuunga. Taamaammat Siumukkut isumaqarput una kippaarippattaarnera tunngavigalugu. Aamma paaserussutaagaluarput paasinngilarput. Kinaana tappavanngaanniit taamarseqqitsigisumik nassuiaasimasoq. Taanna ersinngimmat uagut una akuersaaqataaffigerusunngilarput Siumut uaninngaanniit. Ja. Vittus Mikaelsen, qujanaq, paaseqqissaarpara. Taamaalilluni imaqarniliamut allanneqassooq, Inuit Ataqatigiit aamma Demokraatit Storm Ludvigsenip siunnersuutaa akuersaarlugu aningaasaqarnermut ataatsimiititamikkut ingerlateqqikkaat, taava Siumut Atassullu itigartippaat. Siunnersuut. Ja, qujanaq. Unikaallareerutta taanna aamma nipituumik atuartikkumaarparput. Aningaasaqarnermut ataatsimiititami ilaasortatut uanga oqaatigilaarusuppara apuuppat soorunami tusarniaavigineqarnerit allallu sukumiisumik suliarineqarneranut atatillugu ingerlakkumaaratsigu uanga aamma piukkoorutiginnissavara taava Tasiilami najukkami ataatsimiititaliamut tusarniaassutiginissaa. Tassa taakkuugamik uagutsinnut aamma nunaqqatigiit sinnerlugit siammasissumik attaveqaataallutillu oqalliseqataasinnaasut peqqissaartumik suliarineqarumaarpoq. Pisariaqarfigatigullu aamma maanga apuuteqqikkumaarluni. Ja. 05C taamaalilluni. Tassa imaappoq 05B aamma C uterfigilaartussaassavagut. Taava aallartikkattali suli unigaallannginnatta, nå, taamaallaat teknikkilerinermi unikaallalluta. Siunnersuutigissavara aqutsisutut pisinnaatitaaffia atorlugu kostpolitikkimut tunngasoq. Nalunaaqutserneqarnera qanormaanna ippa. Nerisaqarneq pillugu politikki 05J. Massakkut sammissagipput, J-ju. 33. Naluneqanngitsutut ima peqqinnartunik nerisitsinissaq pingaartuutipparput kommunalbestyrelsimi aamma meeqqerivinni, taamaammat meeqqeriviit sulisui sivisuumik peqqissaartumillu meeqqerivinni nerisaqartitsinissamut tunngasunik suliaqarput aammalu matumani inaarutaasumik suliaqarsimallutik uagutsinnut akuerisassamik. Aamma ataatsimiititaq marluk aqqusaarneqarsimapput, taakkulu erseqqissorujussuarmik innersuussuteqarmata inussiarnersumik partiit oqaaseqartartuini ingerlaqqissuunga taakkua utimut nalunaarutissaat tusarumallugu. Ja, Uju Petersen nappaavoq. Qujanaq. Tassa una nerisaqarnermut politikki saqqummiunneqarnerani kingornagut økonomiudvalgimi ingerlanerani, kommunalbestyrelsimi massakkut ingerlanerani Inuit Ataqatigiinninngaanniit imatut oqaaseqarfigissavarput tassa una politikki nerisaqarnermut aamma innersuukkusunnarpoq aamma soorlu immaqa angerlarsimaffinni utoqqaat illuanni. Taamaattumik una siunnersuutigineqartoq, økonomiudvalgip siunnersuutigisaa taamaasillugu akueraarput. Qujanaq, Uju, taava ingerlaqqippugut Anni K. Rasmussenimut, takanna Anni. Ja, qujanaq. Uanga aamma tassa imaattoq suleqatigiit Siumut Atassullu eqqartorluangaatsiarparput. Taamaattorli aamma taakku piumasaqaatigalugit kalaalimerngit atorluarneqarluarnerinissaat. Taamaalilluni aamma naluara ilassuteqassanersoq tassa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap innersuussutaa taamaalillugu akuerivarput. Anni, qujanaq. Og ingerlaqqippugut Poul Hansenimut, takanna. Nuannaarutigisorujussuuarput uuma massakkut kommunalbestyrelsimi akuersaaleratsigu nerisaqarnermut politikki. Assigiinngitsut aqqusaartarneqarsimapput tusarniaavigineqarsimallutik, isumaqarpunga tamakkiisorujussuarmik uani annertuumik peqataatitsisoqarsimasoq, tassa kommunip ingerlataani ingerlatsiviit, meeqqeriviit utoqqaat illui tamakku annertuumik ilaatinneqarsimammata, taamaattumillu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap innersuussutaa uagut aamma Demokraatininngaanniit tapersersorlugu akuerivarput. Tamassinnut qujavunga, taamaalilluni innersuussutigineqartoq uani akuersaarneqarmat imaqarniliatsinni taanna allanneqassaaq. Aamma tusarnaartut akornanniipput ilusilersueqataasimasut, qujanarujussuaq sulilluarsimanissinnut. Ja. Taava kissaatigissavara unikaallalaassagut 10 minutsi. Unikaallappugut, silaannarissalaarta. Hej Malle, tusaavinga? Aappi, tusaavakkit. Aap, qujanaq, tassa aallarteqqileratta taanna, aamma kommunalbestyrelsimi ilaasorta issiaqarput ataatsimiittarfitsinni. Aallarteqqissinnaanngoratta neriorsuutiga 05B aamma 05C, qanoq imaqarniliamik ila allanneqassanersoq. Pillugu Simia Broberg siunnersuutissaqarpoq. 05B tassaavoq Nikolaj Heinrichip siunnersuutaa. Simia, takanna. Kommunalbestyrelsip aalajangernera 19. april 2016-imeersoq. Amerlanerussuteqartut IA aammalu Demokraatit siunnersuut tunngaviatigut taperseraluarlugu periarfissarsiorneq Namminersornerullutik Oqartussanit ingerlanneqalereermat siunnersuutillu suliniutaareersunut kinguarsaataannginnissaa eqqarsaatigalugu siunnersuutip ingerlateqqinnginnissaa aalajangiuppaat. Ikinnerussuteqartut Siumut Atassutillu kommunip inissialiornissamut suliniuteqarnissaa isiginiarlugu siunnersuutip ataatsimiititamut susassaqartumut ingerlateqqinnissaat kissaatigaat. Peter, qanoq ippa? Taamaalilluni amerlanerussuteqartut ikinnerussuteqartut isumaat allanneqarpoq. Peter? Ila nammineq inissialiornissamut inuit ataasiakkaat. Taanna pivarput. Malene Lynge, tusaasinnaaviuk ima maanngaanniit oqalukkaangatta? Ja, suu. Simia taava oqaaseqatigiit kingulliit. Ikinnerussuteqartut Siumut Atassutillu inuit ataasiakkaat inissialiornissamut periarfissinnissaat isiginiarlugu siunnersuutip ataatsimiititamut susassaqartumut ingerlateqqinnissaa kissaatigaat. Ja, sikisarput, ajunngilaq, qujanaq. 05B-mi taamatut nipeqassooq imaqarniliaq. Siumut ingerlaqqippugut, Simia, takanna. Amerlanerussuteqartut IA aammalu Demokraatit siunnersuut toqqammaviatigut taperserlugu aningaasaqarnermut ataatsimiititamut suliarisassanngorlugu ingerlateqqippaat. Ikinnerussuteqartut Siumut Atassutillu siunnersuut paasissutissanik amigaateqartutut nalilerlugu itigartippaat. Taamaassava? Mau, aap. Okay. Taamaalilluni amerlanerussuteqartut aamma isumaat ikinnerussuteqartut. Qujanaq, tamassinnut ingerlaqqissinnaanngorpugut. 05D, soorlu Dorthe Storm Ludvigsenip oqaluuserisassanngortitaa massakkut tullinnguupparput. Storm Ludvigsen, takanna. Qujanaq. Tassa ukiut kingullerni arlaqalersuni Nuuk Kangerluit angalaarujoortarsimavakka. Taavalu maluginiartuaannalersimallugit sumiiffinni tamarmik eqqakkat eqqaanerujorujorujussuaq annertusiartuinnaavissut. Imaaniikkaluarpat, sisamiikkaluarpat, nunat imaaniikkaluarpat. Sukujuppassuarnik peqalernikuuvoq. Ingammillu biilit batteriikorsuit tamakkua aamma sumiiffinni assigiinngitsunik takussaaleraluttuinnartut. Eqalunniartarfiumiippata taava kisaatikut assigiinngitsut qassutit, taavalu tassami eqqakkat amerlasoorparpassuupput, ukiut kingullerni qassinik pinerpoq, saqqummiuttarnikuuara aamma oqaloqatigilaartarnikuuara eqqaamanerlunngikkukku Nikolaj aamma oqaloqatiginikuuara taakkununnga pillugit. Aamma Anniita, imaattoq illuaraqarfiit aamma pitsaanerpaat ilaginnut ajorpaat. Illuaqqat aamma ilaat tamakku isalersut, isigineqarsinnaasut aamma tamakkua torissagassat aamma ilaammata. Imaattoq, piniartuugunik, saniatigooraluguluunniit piniartartuugunik, tamarmik assigiimmik tamatta akisussaaqatigiilluta pisuutitsinatta ornittakkagut ataqqinerulaarsinnaasariaqaraluarpagut. Aasaq Ilulialimmiippunga Kuussuullu, Kuussuakkoorlu kisariarluta Kuussuup akuanut umiariarsuarmut alakkarteriarmat tupinnaqaaq inuuneq taama imaluunniit soqutiginninngitsiginermik aallaaveqalersimanerput tassuuna tupassutigivara aamma sumi tukangaarmat. Assersuutigiinnarpara taanna aamma Majuala aamma pitsaanerpaat ilaginngilaat aammalu Qaquk. Kisianni nalunngikkaluarpara sumiiffiit ilaanni illuaraqarfinni peqqissaarussisoqartoq, kisianni ataatsimut tamaasa isigisariaqarpagut, eqqaanerujussuaq maangaannaq unitsittariaqalerparput. Iliuuseqarfigisariaqalerlugulu. Tujorminarsisarami sunaluunniit tikinniagaq, tupit maangaannaq qimatat, tunkit. Ilami allaat redningsflådini allaat tamarmik atortui maangaannaq qimanneqartartut akuersaaruminaassigaluttuinnarami. Illuatungaatigut oqalunniarluta takornariat, takornariat, taavalu aamma takornariat aalisariarusuttarput, aammalu sumiikkaluarutanuunniit pinngitsoornani nunarput sapinngisamik eqqiluitsuutittariaqarparput. Nunat timaat pisukkut takulissavagut igalaaminik. Pisukkaanni energidrink. Ila eqqagassamineerannguit tamakkua eqqagassarpassuanngortarput. Utaqqiinnarpallaaleqaagut tullissaat tikinnissaat. Uagut eqqakkagut tullissaat iginniarumaarmagit. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Iliuuseqarfigisariaqarparput piniariartarfigut aammalu nuannaariartarfigut. Sumiikkaluarpataluunniit. Neriuppunga oqallillualaarumaartugut tassa. Qujanaq. Taava qujanaq. Ingerlaqqippoq oqaaseqartussanut, kinamita? Ja. Qanoq, ja, Ejnar Jakobsen, takanna. Suleqatigiit Inuit Ataqatigiit Demokraatilli eqqartorlugu Nuup Kangerluap pineqartaani tamakkiisumik tapersersorparput, taamatut isikkoqartillugu sanarfinermut avatangiisinut ataatsimiititaliami ingerlassasoq kissaatigaarput. Taava. Qujanaq. Ejnar, ingerlaqqippugut kimut. Ja, Nikolaj Heinrich, takanna. Qujanaq. Tassa siunnersuut allassimagaluarpoq, Nuup Kangerluani saliisoqarnissaanut siunnersuut. Aamma ataani allassimalluni sumiiffinni assigiinngitsuni. Tassa ataatsimik isigalugu Siumumi Atassummiillu siunnersuut tapersersorusupparput. Kisianni annertusillugu. Tassa maani asiartarfiit aammalu piniariartarfiit, eqalunniartarfiit, tikitsisartugut tamatta malugisaratsigit assigiinngitsunik ilaatigut kusananngitsunik qimaannakkanik peqartartut aammalu igitsivigiinnarlugit qimanneqartartut kusananngitsunik. Aamma takorloorsinnaagatsigit kommuni Sermersuup Kommuneqarfiata iluani pissutsit tamarmik qularnanngilaq taamaattut. Taamaattumik kommuni tamarmiusup, Nuup Kangerlua kisiat pinnagu, kommuni tamarmiusup salinneqartalernissaa aasakkut aasallaraangat suut tamarmik nuigaangata. Taanna pingaartillugu siunnersuutiginiarparput. Tassami oqaatigineqartutut ilaatigut illuarnut nutaanngitsorujussuanngornikut aserulaariarlugu angerlaatiginnagassat aammalu allaat motorikkunik takusarpugut maanngaannarmi iginneqartuni. Aamma suut aallarukkaangatsigit taquaralugu allatulluunniit, taquaralugu aallarukkaangatsigit asimut imaarlugit igitsisarnerput taanna sungiuttariaqalerparput. Aallarussinnaagutsigut aamma angerlaassinnaasariaqarpagut tikikkuttalu eqqaavinnik igillugit. Qaammarsaaneq saliinissaat saniatigut aamma qaammarsaaneq innuttaasunik pisariaqarpoq. Taakkua ilanngullugit kommunit suliniutissaatut siunnersuut akuersaarparput annertusillugu Kommuneqarfiup Sermersuup iluani tamarmik atuut saliisarnissaq eqqarsaatigineqassasoq piffissami ukiuni aggersuni. Taamatut tapersiivugut. Nikolaj, qujanaq. Tassa. Nuniannikuugama. Nuniakka tapussa. Okay. Ja, aamma qujavunga taamatut ilumoorama. Una tassa Nuuk Kangerluini uanga angalaffiginikuugakkit. Taakkua kisiisa pivakka, kisianni siammarneqarnissaa assorsuaq qujanassooq aamma puigutallassimagakku, Tasiilami Ittoqqortoormiunilu angalasarnikuunikka. Kisianni nuannissagaluaqaaq aamma uani soorlu qangaanerusoq suliffissaaleqisut ilagalugit saliisarneq taanna tassunga kajumissaaterujorujussuanngorsinnaagaluarami imaat, entreprenørit tunigutsigit taakku sumorujorujussuanngortissagamik kisianni suliffissaaleqisortaqarpugut tassuuna aamma tarnigissarlugillu arlaatigut sulisinnaavugut tamaani saliinermi. Nuannernerpaajusarpoq tamakkua ilagalugit suliffissaaleqisut Nuuk qimallugu sulileraangamik aamma qanoq iluaallaatigisaraat inuunermik taanna nalunngilara aamma misilittagaqarnikuugakku. Qujanassagaluaqaaq taamaaliorsinnaasuugaanni sunalu tamarmi salillugu. Taava aamma kommunitsinnut taakkununngalu tikinneqartussanut tikittussanullu qanoq iluaqutaasutigissanersoq. Aamma qujassutigissavarput. Ja. Qujanaq. Ja, Storm Ludvigsen, qujanaq. Taava imaappoq, Storm Ludvigsen siunnersuuteqarpoq. Taava taanna itigarteriarlugu allannguutissamik siunnersuuteqarpusi Siumut Atassumminngaanniillu. Taamatut paasisariaqarpoq. Jo, det er jo et ændringsforslag til Storm Ludvigsens forslag, søde venner. Paragraf 11-mi taakkua malittarisassiuunneqarput, inatsisilerituut sikisarpoq tunussinni. Taamaattumik eqqortumik pissuseqarluta maani aalajangiissaagut, soorunami. Ima, taanna nalinginnaavallaanngimmat taanna erseqqissaassutigulaarpara, taava eqqortumik pissusilersorluta, tusaasinnaasorigakkit aamma Storm Ludvigsen siunnersuuteqartutut allannguutissatut siunnersuutip akuersaarmagu. Taamaattumik torrallalaartariaqarparput taanna Nikolaj Heinrich oqaaseqartilaariarlugu. Aap, taannaana Stormip kingornatigut oqaatigeqitaa taperserniarlugu, tassa Nuuk Kommunia kommuniugallarmat. Taamani Nissi ingerlanneqarallarmat. Taava Nissimi ilaatigut suliffissaaleqisut assigiinngitsut sulisinneqartaramik. Taamanikkut allaat umiatsiaalerlugit kommunip iluani saliisinneqartarput aasallaraangat assorujorujussuaq iluaqutaasarput assigiinngitsunut. Takujuminaatsut takujuminartunngortarput. Soorlu taamatut Ilusilimmi makkununnga aamma eqqarsaatiginngilarput uagut Siumuminngaanniit suliffeqarfinnut tamatuma imissutigineqarnissaa. Inuit suliassaaleqisut immaqa annertoorsuunngikkaluartumik akilerlugit. Taavalu aqqutigisinnaasaanik ikiorlugit atorneqarpata taava aningaasarpassuit atunngikkaluarlugit aamma saligaatsuunngortitsisoqarsinnaammat. Qujanaq, taava teknikkitaa iluarseriarlugu uterfigissavatsigit kisianni naqqissavarsinga eqqunngitsumik oqaruma imatut paasivara siunnersuuteqartup ilalerpaa Siumut Atassutip allannguutissatut siunnersuutaa kommunerujussuarmut tamarmut tunngatilerlugu. Taamaappa? Qujanaq. Sunaluunniit iluarsiniagassaq suliassanngorlugu suliarineqarniaraanni taava taamatut siunnersuutit iluaqutaasinnaasut tapersersortuaannartarput. Taamaattumik qujarutiginnassavara. Aap. Kommuni tamakkerlugu isigineqarnera. Ja, qujanaq, taamaalilluta paragraf 11 suleriaatsitsinni malillugu imaattoq torrallaaniarumaarpoq oqaasertaliussassatsinnut imaqarniliami uterfigissavatsigit, taava ingerlaqqilaaginnassuugut, paaseqatigiissutigivarput teknikkiuneruvoq taanna qanoq oqaasertaliinissarput. Super. Qujanaq. Taava 05D naammasseriaratsigu uterfigissavarput referatia. Taava 05E aamma Storm Ludvigsenilu marluupparput, taava G aamma H, nej, I. Uanga siunnersuuteqalerama taava Justus Hansen qinnuilaassavara maanga aqutsiartoqqullugu. Så får du en ny sidemand. Peqquttuutigulaareerlugu. Nå. Ja. Hvem fremlægger dig, eller Storm? Begge. Vi har jo, okay, de supplerer hinanden. Fint. Så. Qujanaq. Så er vi nået til 05E. Tassa maannakkut immikkoortoq 05E Nuup Kangerluani piujuartitsisumik qaleralinniarnissamik. Siunnersuut. Aamma Nuuk qaleralinniarnermi immikkut aqutsisunngornermi siunnersuut. Uunga saqqummiussannut qarninnut aamma aallaaviuvoq, taamatut piujuaannartitsinissamut aamma oqallinneq. Aamma maani Nuummi aalisartut oqaloqatigereersimavakka. Taakkualu aamma eqqarsaatiginerullugit siunnersuut una saqqummerpoq. Pissutigalugu maani ukiorpassuarni aalisartuusimasut, aalisakkap takkuttarfia malillugu ingerlanikuummata. Tassa saarulliit tikiunneranni saarullinniartarput annertuumik. Taamaatullu aamma arnarlunnik, aamma arnarlugit takkukkaangat arnarlunniartarlutik eqaluit aamma. Aalisagaq tassa malersorpaat, taamaattumillu aamma uani naak tunisassiorneq eqeersimaarfiugaluaqisoq maani Nuummi. Kisianni aamma eqqarsaatigisariaqalerakku, aalisartortagut maani ukiorpassuarni pilersuisuusut aamma illersortariaqaleratsigit. Maani killeqanngitsumik aalisarneq annertusigaluttuinnarami, taamaattumillu aamma pinngitsoorani aalisagaqassuseq taanna innarlerneqartussaalluni. Takoreernikuuarput siornatigut. Taamaattumik immikkut aqutsiveqanngornissaa taanna pingaartipparput. Suminngaanniiluartuunngilagut taanna erseqqissaatigissavarput. Kisianniuna aalisagaq aamma piniarneqaleraangami tammariartulertartoq. Taamaattumik neriuppunga aamma oqallissualaarumaartugut. Qujanaq. Qujanaq til Storm Ludvigsen, så er det vores borgmester. Storm Ludvigsen, qujanaq, taava borgmester Asii Chemnitz Narup, takanna. Saqqummiussissummi ima oqaatiginiakkakka sukumiilaartorujussuartut nammineq isumaqarfigalugit allaqqissaarnikuuakka, taamaammat atuareerassigit tamaat aallaqqaataani nassuianngikkaluarlugu oqaatigilaaginnarusuppara aamma Stormit oqarusuppunga, soorunami kikkulluunniit aamma ataatsimiigiartartillu oqaloqatiginnikkumasarmata matua ammajuaannarmat aalisarnermik suliaqartut, inuutissarsiuteqartut qassiit oqaloqatigisarnerini soorunami aamma una apeqqut eqqummaariffigigaluttuinnalersimagakku piffissanngorsorisimavara massakkut eqqartussallutigu kommunalbestyrelsimi. Inuutissarsiornikkut suliffissaqartitsiniarnikkut aningaasaqarnikkullu qaleralinniarneq Nuummi aamma iluaqutaasimavoq ukiorpanngortuni. Kisianni aamma 85-imik uterutta taava takusinnaavarput, tassani aalisarluariarlutik imaluunniit, ja, taava ukiut sisamat qaangiunnerisigut tammapajaarsimavoq qaleralik maani. Ima pinngortitaleriffimmi taavalu naatsorsueqqissaartarfimmi kisitsisinik ima kingumut marsilaarlunga atuaqqissaarlunga taakkua paasiakka soqutiginartorujussuanngortippara aamma takullugu 2009-mili taava annertuseqqissimavoq qaleralinniartarneq maani. Taavalu aamma takusinnaasassitut ilissi, qanoq milliartoramik taannalu imminermini nalunaarnerusarluni peqassuseq ulorianartorsiulersoq. Taamaattumik akunnitsinni eqqartoqqissaassagipput siunnersuutigivara aamma arlaatigut piujuartitsineq kinguaatta aamma, qanoq kinguaavut taakkulu Eqqarsaatigereerumaagaanni eqqarsaateqarluta qulakkeerinninnissaq isumaqarpunga pingaartuusoq. Taamaattumik naalisaarujussuarlunga taanna apuutilaarpara Naalakkersuisoqarfimmi aamma apuussassatut piukkullugu aallaqqaataatungaani 2A oqaluuserinerini oqarpunga, naalakkersuisoq aalisarnermut oqaloqatiginissaanut ulluliinissaat taanna utaqqigipput. Oqaloqatigiissutiginissaanut piukkukkakku angumersiniaasunga Karl-Kristian Krusep agginnginnerani. Qujanaq. Taava oqaaseqartartut. Aina Jakobsen, takanna. Ja, suleqatigiit Inuit Ataqatigiit Demokraatillu suliassaq taanna pillugu eqqartorsimavarput, tassa nassuiaatigineqartut aallaavigalugit tassa oqaatigineqartut ilumoorput, aalisagaq tammakartarnera takkuteqqittarnera taanna imaannaanneq ajorpoq, soorunami takkukkaangat atorluarneqalertarpoq. Kisianni uani eqqartorneqartunik aallaavigalugit oqaaseqaatissarput pinngikkaluarlugu suli tikinngikkaluarlugu oqaatigineqartunut tunngatillugu tassa ilanngullugu eqqaarusuppara tassa siornatigut raajarniarnermi atatillugu kangerlunni raajarniarteqartarpoq, taamaalillutik qaleraleeqqat aamma pinngortussat taamatut toqorarneqartarlutik. Soorlu uagut aamma Kujataani aamma raajarniarnitsinni aamma taamaattarnikuuvugut. Imaassinnaavoq aamma tamakku nipilersoqataasut qaleraleqassutsimut maannakkut qaffariataarnermut aallaavigalugu. Kisianni tassa tamakkuusimassappata, taamatullu utertitseqaqqissapput assersuutigiinnarlugu raajarniarnermut tunngatillugu. Taava qanoq iliorsinnaaneq aamma eqqartorneqartariaqarami siunissaq eqqarsaatigalugu. Isumaqavittarpunga aamma tassa tamakku piseeqataasut. Kisianni aamma immap kissarnera nillortoq takkunnikuugami ukiut 1990 aallartilaarnerani. Taava ukiut qulit qaangiummata aamma kissartoq takkuteqqilluni. Taamaalilluni uanga pasisarpara aalisakkat aamma utersaariarteqqilersut. Qaleraligut malissajaasorujussuusoq. Taamaakkami aamma oqartarpugut piniarpiluleraangatsigit sukkasuumik nungukkiartulertartoq. Aamma tamakku nipilersoqataapput, soorlu oqaatigineqartut angussutsinni aallaavigalugit taamatut pisoqariataarsinnaavoq qaleralik milliartipiluulerluni. Inuit Ataqatigiit Demokraatit suleqatigiinni qaleralinniarnermi siunissaq eqqarsaatigalugu piujuartitserusoqaagut. Siunnersuuteqartut tunngavilersuutai taperserparput. Suliassaq imaannaanngimmat atuvissaq susassaqartullu peqatigalugit pitsaasumik aaqqiisoqarnissaa anguniarneqassasoq kissaatigaarput. Kiisalu ukiumi pisassuisoqartassanersoq. Taavalu aamma immikkut manna isigineqalissanersoq, tassa taakku oqaatigineqartut. Tamakku tunngavilersuutigalugu inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami ingerlassasoq kissaatigaarput. Qujanaq. Jeg vil lige Qujanaq. Oqaaseqareerussi. Imaluunniit oqaaseqalerniarussi mikrofoni appartilaartassuarsi tusaalluarniassagatsigit. Taava Peter Davidsen Siumuminngaanniit takanna. Aap, tassa una piujuaannartitsinissaq tunngavigalugu ukua 4 sekundit pisimasut oqaaseqarfigeqqaalaarusuppakka. Taakku tunngaveqarput tunisinerminngaanniit. Biologit kisitsinera aallaaviunngitsoq uanga paasivara. Kisianni taamanikkut tunineqarsimasut tassa taakkua. Taava taamanikkut paasisakka naapertorlugit saarulliit akii appasissorujussuusimapput. Taavalu aalisartorpassuit maani saarullinniarnatik qaleralinniarnermut sangusimapput Canadamut timmisartukkut assartuisoqarmat qaleralinnut taamanikkut akillu qaffasillutik. Taamaattumik qaleralik aalisaganngorsumavoq Nuummi piniarneqartoq taamanikkut annertuumik. Taava kingusinnerusukkut ima pisoqarsimasoq aamma paasivara. Canadamut nioqquteqarneq pissutsit assigiinngitsut peqqutigalugit unittoorpoq. Aporfissaqalermat assigiinngitsutigut. Taava taamaalineranilu aamma saarulliit akii qaffallutik. Aalisartullu saarullinniarnermut ikaarsaarsimapput, aammalu taassuma nalaani kilisaaterpassuit kalaallinik pigineqartut pilerlutik taamanikkut. Aalisartorpassuit inuttanngorsimapput kilisaatini imminut akilersinnaanerummat. Tassa imaappoq taamanikkut qalerallit taakku pisarineqartut apparnerat nungungajannermik oqassalluni mianernarpoq. Soorunami qularutiginngilarput ikilisimassasut, kisianni pissutsit assigiinngitsut nipilersoqataapput, aamma Alfred, naa, utoqqatserpunga, oqaatigivaa, taamanikkut aamma avataani kilisaateqarpoq registeqanngitsunik qaleraleerarpassuarnillu pisaqartarlutik. Taamaattumik aamma tamakkua isumaqarpunga pingaartuusut eqqaassallugit, una mianernarami nungungajassimasutut oqalunneq mianerilaassavarput, tunisanukua aallaavigalugit taamanikkut nalunaarsuisoqarsimasoq. Taava uunga oqaluuserisassamut tunngatillugu, siusinnerusukkut aamma februar 9-ani Nikulaat siunnersuuteqarpoq Nuup Kangerluani aalisarfiit assigiinngitsut aammalu Ameralimmi assigiinngitsunik aalisartoqarmat piniutsillu assigiinngitsut atorlugit, qanoq maleruagassaqarnersut aalisartususassaqartullu peqatigalugit, kommunip isumasiuinissaa aamma ilaatigut siunnerfigivarput, taannalu ataatsimiititaliamut ingerlateqqinnikuuarput. Isumaqarpunga aamma uunga attuumassuteqartorujussuusoq, maannakkut Nuup Kangerlua nammineq Ameralillu aqutsivinngornissaanut. Siunnersuut isumaqatigaarput, taavalu aamma Naalakkersuisumut ingerlateqqinneqarnissaa isumaqatigaarput, kisianni aamma kissaatigissavarput uku allat Nikulaat aamma siunnersuutigereernikuusaa ataatsimiititaliamut ingerlareernikoq. Taputartuullugit aamma susassaqartut, aalisartut, biologit, allallu susassaqartut, tunisassiortut, niuertarfiit, isumasioqatigiinneq ingerlattariaqaripput, pitsaasumik aamma aalisartut avataaniit tikinnikut aamma Nuummiunngornikut aamma taakkua aamma soorunami peqataassapput, immikkoortitinata arlaannaanilluunniit isumaqarpunga isumasioqatigiinneq ingerlattariaqaripput kusanartumillu una aqutsivinngornissaa aaqqillugu. Tassa aamma ilisimatitsissutigissavara ilanngullugu ataatsimiititaliami qaqereernikuuarput aanilu, piniartunik aalisartunillu isumasioqatigiinnissaq, makku assigiinngitsut maannakkut eqqartukkagut, sukumiinerusumik susassaqartullu ilisimasaqartullu peqatigilluinnarlugit aaqqiinissarput kissaatigigatsigu. Jo, tak. Qujanaq. Tassa oqaatigisinnaavara amerlanerussuteqartut una ataatsimiititaliamut ingerlateqqikkusuppaat, tassa isumaginninnermut suliffeqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliamut. Asi. Ja, så er det Nikolaj Heinrich. Naamik, Nikolaj Heinrich, siullermik. Qujanaq, Peter oqaasia qalleqqissanngilakka kisianni erseqqissaateqalaaqqissuunga saniatigut. Tassa ukiorpassuarni aamma Nuup Kangerluai pineqartoq uanga aamma aalisarnikkut attullattaarnikuugakku. Taamaattumik annertuumik aamma misigisaqarfiginikuuara. Aamma attullattaaginnarnagu pisortatigoortumik 1959-imi biologinit misissuiffigineqarmat aalisakkat qalerallit tassani aallaaviginerullugit. Qanoq peqartigissusia. Taamanikkut tassa misissorneqarpoq ataasiaannavillugu. Tamatuma kingornatigut pisortatigoortumik misissoqqinneqanngisaannarnikuuvoq Nuup Kangerluani qanoq aalisakkat isikkoqarnersut. Taanna ilumoorpoq. Taamaattumik qulaarpaami oqallisigineqarnera ippigisorujorujorujussuuara ungasissorsuunngitsukka aallakaatinneqartoq. Qulaarpaami qaaqqusat oqallinnermi peqataaqqullugit ataasinnguamilluunniit Nuup Kangerluani aalisaannguamik qaqitsinukumik ilaqanngillat. Tamarmik naluaat. Taamaakkaluartoq apeqqut pingaartorsuaq oqalliseqataaffigaat. Eqqoriaanerit pappiaqqatigullu takuneqarsimasut aallaavigiinnarlugit. Taamak sulisoqarsinnaanngilaq. Aalisarnikkununa aaqqissugassat peqqissaarulluinnarlugit. Aamma piviusut aallaavigalugit suliassat. Una 80-ikkut qalaalernerani 80-ikkunni qaleralinniarnerup qaffarujussuarsimanera Peter nassuiaateqarfigereerpaa utaffigeqqissanngilara. Aamma taassuma appariataarnera sumut aallaaveqarnersoq aamma nassuiaateqarfigivaa. Kisiannili tassa oqaatigissavara, ilumoormat Nuummuna Kangerlua qalerallit eqqarsaatigalugit pulaavia annikinnermik aalisapiluffigigaanni pinngitsoornatik ikiliartulertussat tassanitta qalerallit. Tassa isaaffia annikinnermik peqarneq ilivitsuinnaasinnaannginnami taamaattumik killilersuisinnaaneq. Ukiumut aalajangersimasumik piassaqalersinnaaneq uanga nammineq inuk akerlerinngilluinnarpara aamma taanna suliassaq ingerlanneqartariaqarpoq. Avannaaninngaanniusoq aalisarneq maani killeqannginnera pillugu nutsertut amerliartortorujussuugamik. Taakkua amerliartuinnassappata soorunami aalisaaqassuseq erniinnaq innarleriartulissaaq. Taanna pinngitsoorniassagutsigu killiliinissaq aalisartut tungaaninngaanniit isigalugu aamma pisariaqarpoq. Piffissami kingullermi qaleraliinnaat eqqarsaatigissannginnitsigit saarulliit amerligaluttuinnartut ilisimavarput. Taakkua aalisarnissaannut aamma periarfissaqarput, aamma suluppaagarpassuaqarpoq. Taakkua aamma aalisarneqanngingajalluinnarput, Nuummi nerineqartussannguanik taamaallaat aallerfigineqartarput. Massa aalisakkat tassani taakkua amerlalluinnaraluartut. Aamma ukiarmi, 2015-imi ukiakkut, Pinngortitaleriffik angallataa Sanna raajaqassutsimiissuusi siornatigut raajarniarferujussuugami Nuuk Kangerlua aamma. Aamma tunassiorfinni maani iluaqutaasorujorujussuarmik raajanik aalisarfigineqarnikuugami. Pinngortitaleriffimmi atorfillit biologit namminneq uppernarsillugu takusimavaat. Ernera tassani tassaniikkami angallanneq ernikka marluk. Taava taakkua oqarput tupinnaqaanngooq raajanissimassusii. Minutsit 15 kalikkaangamik kaarersuit arlariit immertarsimavaat. Sivikitsuaraarannguamik raajat tupinnaqaanngooq avalatseqqillaraangamik kiilunnguamik tigusiffigiinnarlugit erlinnartaraluassusii iluatinnarnermik anginermik kusanarnermillugu raajat. Tamakkua aamma tassa periarfissat aqqutissiuunniartariaqassavagut, raajarniarfittut aamma ammaateqqinneqartariaqarpoq, taamaalippoq aamma suliffipparujorujussuit Nuummi pilersinneqarsinnaapput. Allaat ikani raajaleriffik qeriortuinnakkani immaqa suliaarulluni, taava immaqa nutaanik sulianik tikiussuiffigineqarnermigut ingerlaavartumik ingerlasinnaалissagaluarpoq. Taamaattumik tapersersorusoqaara uanga kangerlummi aamma ilisimasaqalaartutut. Ataatsimoortumik akisussaasut kikkut peqataaffigisaannik tamaat tiimataagimik taasamik ingerlatsilaarniarta. Taava pitsaanerpaaq taamaaliornitsigut kangerluta atorluarneqarnissaa aamma suut killilersuiffigisariaqarpat tamakkua taama oqallisigineqassapput. Taava pitsaanerpaamik aaqqissuugut. Piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu tamatsinnut immaqa iluaqutissamik. Tak. Qujanaq. Taava Asi, takanna. Ja. Qujanaq, soorunami assortuussutigineqarsinnaavoq sooq taakkua pisarineqartartut amerlassutsimigut nikerarsimanersut. Kisianni oqaluttuarisaavoq assigiinngitsunik aamma paasinnittaasaqarsinnaavugut. Kisianni 80-ikkunni utinngikkaluarlunga nuannaarutigivara massakkut kommunalbestyrelsimi taamatut siunniussaqarsinnaagatta piujuartitsineq tunngavigalugu isumallugit uumassusillit Nuup eqqaaniit kommunerujussuarmiit qanoruna atorluarniarigut. Soorunami aamma saqqummiussissutinni oqaatigivara susassaqartut aalisartuuppata, aalisartut pisaannik pisiortorpata tunisassiorpata Pinngortitaleriffik Naalakkersuisut taanna apeqqut ataatsimoorussinnaagutsigit qujanassaqaaq, aamma qilanaarpunga nalunngilara aggustimi maani ileqquusumik ataatsimiinnissarput ulloq ataaseq sioqqullugu taanna qulequtaq sammissallugu siunniussaqartoqarmat. Taanna qilanaartorujussuuvoq aamma ilissi eqqaatsiakkassi soorlu piniutit qanoq ittut pinngortitamut uumassusilinnut aamma qanoq sorliit qanoq sunniuteqartarpat sunniuteqarnerluttarpallu. Uanga una piinnarpara ukiorpassuarni suli annerusumik aamma aalisarnikkut isumalluuteqarsinnaanerput Nuup illoqarfiani orniginartikkakku oqarfigineqartaratta allaffissornerinnangajammik ilissi illoqarfissinni inuutissarsiortoqarpoq. Aningaasanik naleqarnerulersitsisunik ikippallaarpusi, ilaallu ilanngullu ajunngilaq, taava annertusaaniarta, qilanaarnaqaaq aamma qujavunga tunngaviatigut taanna katersuuffiusinnaammat. Qujanaq. Så er den anden af forslagsstillerne, Storm Ludvigsen. Takanna. Ja, qujanaq oqaaseqartunut, oqaatigineqartunut aammalu tapersiisunut. Ja, tassa 1980-ikkunniinnaanngilaq aallartinneq qaleralinniarneq. Meeraavugut uagut kapisilinnik qulluukkiortut. Mamavissorsuit tassa taamaappoq. Qulluukkanut kapisilinnik mamartorsuit. Taamaattumik Maqaasiummertarpakka tamakkua qanga. Tassa aalisagaq oqartarput qimaguttoq imaluunniit nunguttoq ilaa. Assigiinngitsunik oqaaseqartarpugut. Kisianni oqanngilagut nungunnissaa aarler. Kisianni una piviuaannartitsinissamut aallaavigalugu aamma illersortariaqaratsigit taakkua aalisartortagut. Aamma saarullik sineriammi peerukkaangat kapisillit saarulleqartuaannarpoq. Nuannersorujussuuvoq kapisilinniilluni imartaaniikkamik nataarnat qalerallit. Suluppaakkat nataarnat timaaniillutillu tamarmik. Tassa aalliinnariaannaasarpoq. Ja, neriuppunga aamma tamatta suleqatigiilluta taanna ingerlakumaaripput, tassaniippugut inuutissarsiortugut. Taakkualu aamma annerusumik illersortariaqarpagut inuutissarsiutaat annertusarlugu. Tassami aatsaat Nikolaj oqarpoq sorpassuaqarpoq piffinni assigiinngitsuni angissutsit assigiinngitsukkaartumik soqarpoq. Inuit tamarmik, aalisartut tamarmik naleqaqartaramik tamakkorpassuaqarpoq aamma tammannginnissaa taanna pingaarpoq aallulluassallugu. Qujanarsuaq oqaaseqarneqartut. Jeg siger mange tak, og da alle er enige om. Ja, qujanarujussuaq. Tamarmik isumaqatigivaat ataatsimiititami ingerlateqqinneqassasoq. Tassa isumaginninnermut, suliffeqarnermut, inuussutissarsiuteqarnermullu ataatsimiititamut. Taavalu Naalakkersuisunut aamma suleqatigiissutigineqassasoq. Så går vi videre til 05F. Taava 05F. Tasiilami tikeraanut. Nakkumiitsuliortunut Tasiilami tikeraanut inissiamik pilersitsisoqarnissaanut siunnersuut. Naqqata tungaaninngaanniit aallarteriaruma ukiut arlallit matuma siorna Upernaviup illoqarfiani tikeraarlunga imaat takornariartitaasa ilagivaat Illunnguaq taannalu atukkiuttarsimavaat qangarsuarli Upernavimmiut eqqumiitsuliortunut periarfissiillutik, Upernavimmiunngikkaluit avataaninngaanniit qallunaat kalaallit Norgemiut kikkorpassuit tassani piffissami aalajangersimasumi akiliullugit ineqartillugit periarfissillugit tassani eqqumiitsuliornerup tungaatigut suliaqarnissamut. Isuma kusanaq. Assut. Taava uanga siunnersuutigivara Kommuneqarfik Sermersooq illumik piukkunnartumik Tasiilap illoqarfiani piseriarluta taava periarfissiissasugut taamatoqqissaaq. Maanimiuusinnaapput, kalaaliusinnaapput, nunami allamiut, ima qanoq tikilluaqqulluarlugit, immaqa qaammatit pingasukkuutaartumik periarfissillugit, tassani sulillutik, nunaqqatigiinnik akuullutik, isumassarsiorfigalugit, nunaqqatigiit, kulturerput, pinngortitarsuaq, aammalu tunniussaqaqqillutik sulinermikkut. Taanna assorujussuaq isumaqarpunga aamma stormi aatsaannguaq kioqquppersimaanut pillugu imaat eqqaassutissaliornissamut tunngatillugu oqaaseqarmat oqarami tunumiortagunukua kulturikkut pisuujusorujussuit. Uanga isumaqataasorujussuuvunga naak taamatut oqaaseqaraangama aamma akerlilerneqartaraluarlunga. Taamaammat nunarsuarmioqatigiinnut eqqumiitsuliortunut aamma tunniussassaqaqaaq Tasiilarmiut eqqaamiuilu aamma paarlattuanik ataavartumik ukiut kaajallallugu tikeraartoqartarnikkut aamma paarlaassaqatigiinneq kulturik annertuvoq aqqutissiuunneqarsinnaammat nuannaangaarlunga una allappara neriuppunga aamma ilassilluarneqarumaartoq. Tak for det. Så går vi videre til partierne. Ja, qujanaq. Partiinut, Storm Ludvigsen. Ja, siunnersuut arlalippassuartigut imartooq aamma nuannissaqaaq eqqumiitsuliornermik suliaqarluni eqqumiitsuliortoqatit allat isumasioqatigiinneranik aammalu tikeraartorineranik oqalliserujuutigaluni kaffisoqatigiilluniluunniit arlaannik naapeqatigiittarneq. Ilaanni tassani Nunatsinni angalaneq akisuvoq aammalu ineqarniarnertarneq taanna akisugami. Taamaattumik ilaatigut immaqa sivisunerulaartumik taamatut eqqumiitsuliortooqatitik ilagerusullugit killeqarnera pillugu aningaasat pisuullutik sivikinnerusumik naapisimaartarnerat. Kisianni taanna una siunnersuut taperserlugu økonomiudvalgimi ingerlateqqipparput. Inassutigaarput. Qujanaq. Qujanaq, så går vi videre til Siumut. Ja, qujanaq. Taava Siumut, Tim Sierslev. Tassa uagut Siumut Atassullu siullermik Asiikimnit Naarpip siunnersuutigisaa 2017-imi kommunalbestyrelsip peqquneqarnera aningaasanik illuartitsissasoq. Tassanilu qulequtaralugu eqqumiitsuliortunut Tasiilami tikeraanni inissiamik pilersitsisoqarnissaanut. Siullermilli Siumut Atassummiillu imatut oqaasertaleqqaarusupparput. Uagut Siumut Atassummiillu suleqatigiinnik massakkut isiginngilarput taamatut pilersitsisoqarnissaa tunngavilersuutigalugu. Maannakkut kingullermi aamma kommunalbestyrelseratta eqqartorparput inissaaleqisorpassuit tamakkua eqqarsaatigineqarlutik taamatut pilersitsisiniarteqarnera. Taannalu uagut tulluartutut isiginngilarput massakkorpiaq taanna pilersinneqarnissaa. Imatullu aamma oqaasertalaarusupparput immaqa Tasiilami massakkut kommunip allaffissua massakkut inueritaasarpoq. Immaqa taanna allanngortillugu immaqa unnuisarfittut aamma pilersinneqarsinnaagaluarpoq. Immaqalu aamma taakkuinnaanngitsut immaqa aamma kommunit sulisui immaqa aamma tassani eqqarsaatigineqarsinnaapput taava akeqanngitsumik aamma ineqarsinnaalissallutik. Eqqumiitsuliortuinnaat pinagit. Aammalu immaqa eqqarsaatigineqarsinnaalluni udvalg angalagaangamik immaqa akikinnerpaaq ujartorlugu aamma ataatsimoorussamik ineqarfimmi pilersitsisinnaammata kommunit namminneq pigilersinnaasaanik. Taama naatsunnguamik aamma oqaaseqarluta Siumut Atassullu suleqatigiit taanna itigartitsissutigaat. Qujanaq. Qujanaq. Går videre til Demokraterne. Poul Hansen. Ja, Demokraatinut ingerlaqqippugut, Poul Hansen. Tikeraanut inissianik pilersitsisoqarnissaanut tunngasoq. Tassungarpiaq uagut allanik ilaartornagu pilersitsisoqarnissaanut peqataanissatsinnut akuerseqataavugut. Allat oqaaseqaatit immiorsuunngikkaluarlugit. Qujanaq. Så er det Charlotte Ludvigsen, Inuit Ataqatigiit. Ja. Taava Charlotte Ludvigsen, Inuit Ataqatigiit. Eqqaarusupparput Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaartittuugatsigu aamma kulturikkut eqqumiitsuliornikkullu siuarsaaqqinnissaa. Aamma una peqqutaasinnaagami kialluunniit eqqumiitsuliortup suliai Kalaallit Nunaat nittarsaasinnaasarmassuk. Kalaallit Nunaat nittarsaanneqartarnera aamma pisarpoq oqaluttuatigut, qalipakkatigut. Taamaakkami isumaqarpunga una siunissamut investerinerusoq. Qanoq, soorlu assersuutigalugu Kalaallit Nunaata tusaamaneqalerialluttuinnarnissaanut aqqutissiueqataasinnaasoq. Taavalu aamma nalunngilarput eqqumiitsuliortut ilai aalajangersimasumik akissarsiaqarnatik sulisarmata. Taamaattumik isumaqarpunga una kulturikkut siuarsaanermi taavalu tapersiinertut isigalugu qutsatigalugulu taamaattumik siunnersuuteqarmat. Qujanaq. Qujanaq. Jeg vil lige foreslå, at Mara. Siunnersuutigilaassavara Maru. Taavalu siunnersuuteqartoq tullinnguutissasut. Qujanaq. Isumaqarpunga saqqummiussinissamut sortuutigineqassanngitsoq. Uanga namminiilluta Siumup gruppernitsinni Una siunnersuut tapersersorpara. Taanna taamaattaaq nassuerutiginiaannarlugu. Peqqutigalugu. Uani siunnersuummi pineqarpoq illumi pisinissaq, soorlu illumi pissarsinissaq. Kisianni maannakkut killiffitsinni eqarsaatigalugu tassaagooq Kalaallit Nunatsinni inissaaleqiffiunerpaat partiit iluanni taanna eqqartorparput aamma inissaaleqiffiunerpaat tassaapput Nuuk Tasiilarlu. Kisianni uanga taama isumaqarpunga erseqqissutigisumik Paulitut. Taamanikkut aamma oqaaseqarpunga taamatut. Una qulequtinnagu allanut. Tunngavia. Assersuutigalugu aatsaleqarmat tappikanngaanniit helikopteri ulukkaartugu tikippoq avataani eqqumiitsuliornermi suliaqartartut nunani assigiinngitsuninngaanneersut qulaaluat Tasiilamut. Naluakkusumik taakkuneqarnersut assersuutigiinnarlugu. Taavalu aamma gruppernitsinni uanga oqarpunga imatut. Uanga nutaarsuarmi illumi inissaaleqisut sinnerlugit pisinissaq eqqarsaatiginngilara maannakkut Viking Grønland atorunnaarneratigut. Maannakkut illorpassuarnik pissarsinikuuvugut ilaat inissiassatut naleqqulinngitsut. Ilaqarput soorlu tamakkuninnga atortuarneqarsinnaasunik. Taamaattumik uanga nammineq saqqummiutiinnarpara una eqqarsaatigalugu inuussutissarsiutaasinnaasor sunaluunniit maannakkut uani tiatigera Tasiilaminngaanniit. Suut tamarmik inuussutissarsiutaasinnaasoq ingerlatat tamarmik nungunnikuugamik. Suliffeqarfiit ukua eqqaasanngikkaanni soorlu pisariaqartitsineq tunngavigalugu suliffeqarfiit. Soorlu allanut suliffiusinnaasut, soorlu taanna assersuutigalugu maannakkut eqqumiitsuliornermut tunngasoq. Uanga kartaiuffigissagukku. Soorunami amerlanerussutaartusimaat taanna aalajangiisussaavoq kisianni. Maannakkut oqaluuserisagut innuttaasunut tamarmik agguaanneqartarput. Aamma malinnaaffigineqarnikuuvoq nunarput tamakkerlugu. Nittiannguartunga uanga suliffissanik pissarsiniarnermut, eqqumiitsuliornermut ilinniarfiusinnaasut taanna palersinneqarnissaa kartiussagakku. Uanga saqqummiuttakkannut isummannut takarliorpoq. Taamaattumik uanga tassani nutaamik ittutaarnissaq pinnagu kisianni Viking Grønlandi pigisakui atorsinnaassuartut aatsaat tamakku misissorneqarnissaat uanga tunginninngaanniit kisivimmannammeqqinikkalukku kissaatigivoq. Jo, tak. Så er det forslagsstiller. Ja, qujanaq. Taava siunnersuuteqartoq. Ane Egede Mathiussen siulliuvoq allassaaq. Aani eqqartuigatta oqariartuutigivarput timip qaqereerpai ilai. Aamma oqaatigerusupparput. Taakani inuussutissarsiortut illersorniarlutigit. Hotelit namminersorlutillu taakani najugaqarfiutillit. Unammillertussaavagut tassani hotel illusilluta taamatut akeqanngitsumik inissiissagutta. Aap, tapersersornarpoq soorunami kulturimi sulialinnik ingerlasut. Kisianni taamatut illusilluta akeqanngitsumik inissiisassagutta. Imaassinnaavoq ilarpassuit taakkua tikeraartartut taakkununnga millionæreerparpassuit. Taava akeqanngitsumik najugaqartittalissavagut. Taanna uagut akerliliissutigivarput. Arlaatigut soorunami taamatut periarfissanik ujaasisoqarnissaa eqqartorparput, allaat eqqaavarput, kommunit allaffiat taakani atorunnaarnikut arlalipparpassuummata arlaatigut inissiiviusinnaasumik taamatut immaqa ujartuigatta pitsaanerpaajugaluartoq. Jo, tak. Så Nina, forslag. Ja, qujanaq. Borgmester Asii Chemnitz Narup, takanna. Nami qinikkatut uagut aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortatut suliassarput pingaarnerpaarpaajuvoq, pingaarnersiuilluni tulleriissaarineq. Taannalu piujuartarpoq missingersuutit suliarinerini. Soorunami aamma partiimii partiimut, ilaasortamii ilaasortamut pingaarnersiuilluni tulleriissaarinermi oqimaalutaaneq assigiinngitsorujussuusarmat ataqqivara. Taamaammat Tim Serritslef oqariartuutaa tusaavakka. Taamaattorli Poul Hansenit oqarusuppunga soorlu inissaaleqineq aap annertoorujorujorujussuuvoq. Aamma atuarfeqarnermut tunngatillugu oqaluuserisassat imaaginnavipput, akunnitsinni isumaqatigiippugut atuarfeqarnikkut kommunitsinni siuarsaasariaqarpugut atuartuutitta kikkulluunniit angusarissaarlutik meeqqat atuarfianni naammassillutik ilinniaqqittarniassammata. Taamatuttaaq isumaginninnikkut suliassaqarpugut imaannaanngitsunik aamma qanittumi Namminersorlutik Oqartussat nakkutilleereerlutik Tunumi nalunaarusiami pajuttussaassapput. Aap, ataqqivakka taamatut isumaqarussi kulturilerineq annikinnerpaaffimmiitillugu taava suliassat allat pingaarnerutikkusukkassigit. Taamaattorli allatut nalilersuisarpugut Inuit Ataqatigiinni uanga aamma nammineq qinikkatut kulturikkut siuarsaanissaq pingaartorujussuusoraara. Qallikkuinnaq ineriartorsinnaanngilagut inuk aamma ima nerinnaavimmik inuuniuteqarsinnaanngilaq tarnikkut eqqarsartaatsikkut qamuuna itisuumik aamma immersorneqarnissamik pisariaqartitsisarpugut tassanilu aamma eqqumiitsuliornermut suliaqartut nipilersortartuugunik, assilialiortartuugunik, taalliortuugunik. Taava pisariaqartippagut inuiaqatigiinni taamaattumik aamma nunarsuarmioqatigiinni kulturilerisut aamma imminnut naapillutik immersoqatigiittarnera takornartaanngimmat ilapittuutaalaarsinnaasuugutta qanoq qujanaq. Taamaattumik amerlanerussuteqartut ilaliinerat tusaavara aamma nuannaarutigivara. Aamma isumaqartuarsinnarama tunumiortatta kulturikkut pisuussuterpassuisa ilaminimininngui kitaani apuuttartut qaa periarfissiiniarta annerusumik taakkua aamma nittarsaannissaannut taamaattumik uteqqiinnassavara kulturikkut paarlaasseqatigiinneq aqqutissiuunneqassooq matumani. Uanga oqanngilanga aamma itisiliinnginnama taanna immaqa kukkussutigivara takorluunnginnakku illumi angisoorujussuarmik akisuupilorujussuarmik pisissasugut soorunami una akuerineqarneratigut misissuititsissaagut, tassunga siunertamut tulluuttunnguamik immaqa allat inigisinnaanngisaannik nassaaqqajaqaagut. Aamma ilisarinngilara oqartoqarmat kommunit allaffianni inuerutilermat taanna isumalluutaasinnaasoq. Inuerutilinngillat taakani, taamaattoqanngilaq, taamaattoqanngilluinnaqqissaarpoq. Taamaammat una amerlanerussuteqartunik tapersersorneqarmat nuannaartupilussuuvunga. Aamma ingerlateqqissallugit qilanaarnartorujussuuvoq. Taava Vittus Mikaelsen Marup nammineq aalajangerumaarpaa nammineq nalunngeqatigiinnissutini naapertorlugu amerlanerussuseeqataarusussanerluni. Uanga una qilanaarisorujussuuara. Jo, tak. Jeg kan se, at der er flertal for. Qujanaq. Amerlanerussuteqartut ataatsimiititami ingerlateqqinneqarnissaa kissaatigivaat. Tassani arfineq-marlunut avatangiisinullu ataatsimiititamut inissianut tunngasunut suliaqartartumut taavalu aamma Maru Vittus Mikaelsen eqqaavaa Viking Greenland aamma inissaateqarpoq taavalu taamaasilluni ingerlateqqinneqassasutut aalajangerneqarpoq. Taava siunnersuuteqartoq aappaa Storm Ludvigsen. Naamigooq. Naqqiissuteqalaassuunga. Kommunip illuanut inuerutilersumik oqalunneq. Tassa iserit INI A/S peernikuuvoq, iserillu INI-p illuutaani nuunnikuuvoq. Illutaarpoq. Tassanngaanniit imaattorput. Kisianni illuatungaani aamma qatserisartut ittuat kommunimi nuuppoq. Uanga savaat 110 taakaniippunga. Taava allaffeqanngilagut, kommunip iluani allaffissaqanngilanga aamma. Allaffik ataatama atorneqanngilaq, atortarparput, kisianni maanngaanniit tikittut atussammassuk anisariaqarpugut. Kisianni taamaakkaluartoq una eqqaamassavarput kommunimi illoqarfeqatigut ajortuinnarsuunngillat, aamma pikkorissortagut taakkua ajunngitsumik aamma sullinnissaat pingaaruteqartarpoq. Uani tikeraanut inissamik, allassimanngilaq inissanik, kisianni inissamik misissuisoqarnissaa taanna eqqartorneqarpoq. Taava aamma taakani Inuit sannarissorparparpassuupput. Tikilluinnarlugu assut alutornartartut aamma oqaluttuartartut. Ilai meeraanermiinniillu sanallutik aallartereernikut. Tassa tupinnarpoq nuannerpoq isigalugu kusanartuliarsuit aamma imaannaanngitsut takullugit aamma saqqummersitat taanna imaattumik. Taakani iseraangama imaat Skævinimi saqqummersitat assorsuaq alutornartut nuannaralugu isiginnaartarpakka. Kisianni una naqqissutaannaavoq, qujanaq. Jo, tak. Ja, qujanaq. Ane Egede Mathæussen. Ja, oqarninnut uanga taakani kommunip allaffissua inuerutilersumik oqanngilanga. Inoqanngitsorpassuaqarpoq oqarpunga. Aamma ataatsimiittarfik ataatungaaniit taanna atorneqarneq ajorpoq. Aamma sanianiippoq ineerannguit taakkua ataatsimiikkaangamik gruppertarfigisaat. Taakkununnga eqqumiitsuliortunik arlaannik ullormut atorneqarsinnaasorparujussuit taakaniipput. Taamaattumik taanna periarfissiunneqarsinnaanissaa tassuunaaqqullugit uagut siunnersuutigaluaripput. Endnu en gang vil jeg selvfølgelig påpege, at der er flertal for. Oqaatigeqqissavara amerlanerussuteqartoq tassa ataatsimiititami ingerlateqqinneqarnissaa kissaatigivaat. Ineeqqat ulluinnarni innuttaasunut assigiinngitsunut atorneqartarput. Pikkorissarnikkut atorneqartarput. Atorniaraluaratsigu uagut iluatsinnginnatsigu allanik imaat atorneqartarmata. Kisianni isumaqarpunga taava taanna kommuni illorsuaq inuerutilersoq taava saqqummiunniarsiuk allanngorlugu kisianni una maannakkut ingerlareqqit taperserniartigu taava illuatungaani taanna saqqummiutarsi ajornartorsiutai ajornartorsiutaali. Uunga uanga allassimannginnama kommuni imaattoq illorsuaq. Kisianni oqilisaataavoq taanna eqqumiitsuliortunut aamma tikittartunut. Allamik oqaasissaqanngilanga, qujanaq. Jo, tak. Jeg kan jo selvfølgelig også selv sige, at jeg har en Ja, qujanaq. Suu aamma uagut taakaniittarpugut tassa Tasiilap kommunip allaffiani ineeqqat ataatsimiinnernut taavalu aamma Storm oqaatigisaatut pikkorissartitsinernut allanullu atorneqartarput periarfissaqarpoq. Tassa Tasiilami aamma ataatsimiititani ilaasortaasugut soorlu ataatsimeeqataassagaangatta ataatsimiittarfeeqqaniittarpugut. Taanna oqaatigilaaginnarusuppara. Aamma oqaatigissavara taava amerlanerussuteqartut kissaatigivaat siunnersuut sanarfinermut avatangiisinullu ataatsimiititamut ingerlateqqinneqassasoq taavalu aamma Vittus Marum Mikaelsen tassunga nammineq isummerluni oqaaseqarmat. Tapersiissanerluni tassa tapersiivoq Vittus Marum Mikaelsen. Tassa imaappoq Inuit Ataqatigiit Demokraatit Vittus Marum Mikaelsenillu kissaatigivaat siunnersuut sanarfinermut avatangiisinullu ataatsimiititamut ingerlateqqinneqassasoq. Taavalu ikinnerussuteqartut Siumut Atassullu tapersersunngilaat. Qujanaq. Selvfølgelig mulighed for lige sidst. Soorunami naggataarutaasumik oqaaseqaateqarsinnaavusi. Ane Egede Mathæussen, takanna. Ikinnerussuteqartut oqaaseqaaterput taanna allaneqarnissaa kissaatigissavarput. Tassa inissaaleqinerujussuaq taakani atuummat taamatut itigartitsinitsinni peqqutigipput. Ja, og jeg vil selvfølgelig sige, at referat skal stå, at de ikke støtter på grund af Tassa Siumuminngaanniit oqaatigineqarpoq Tasiilami inissaaleqineq tunngavigalugu taanna tapersersunngikkitsik. Neqanerama una erseqqissassavara, taasissinikku aatsaat oqartoqarsinnaammaru simaritaasut. Aatsaat taasissukut takuneqarsinnaammat soorlu taasissinikkut. Selvfølgelig, det er jo ikke en afstemning. Soorunami. Taasinerunngilaq kisianni taasinissaq kissaatigineqarpat taava taasissaagut. Suu, taasiniarta. Ja, aqutsisutut taasinissami siunnersuut taperserpara. Stormi. Aana iserpoq. Mali peqataavit, tusaavit? Jo, tak. Så vi går over til Qujanaq, taava taasissaagut. Tasiilami eqqumiitsuliortunut tikeraanut illumi pisinissaq kia tapersersorpaa, kikkut tapersersorpaat? 10. Okay. Har I taget mig med? Ja, Malle er med. Qujanaq. Aap, Malle peqataavoq. Siunnersuut kikkut akerlerivaat? Siunnersuummut tapersuisoq ataaseq Siumup gruppiani. Taava siunnersuutip tullia 05 G. Illit. 05 G. Nuuk, Kapisillit akornanni aqqusineeqqamik pilersitsisoqarnissaanut pilersaarusiornermut aningaasaliisoqarnissaanullu siunnersuut ASIC-imit siunnersuutaa takanna. Naalisaaqqissuunga, tassa uani pineqarpoq siunnersuutigaara, Nuup Kapisillillu akornanni aqqusineeqqamik pilersitsisoqarsinnaassanersoq pillugu misissuititsissasugut aammalu nalunngisassituut qaqqajunnallu allallu taamanna ima pisariusinnaammat misissuinissaq akikippallaarnavianngimmat 1 millioninik immikkoortitsinissamik ima naggaserpara siunnersuutiga 2017-imi missingersuutit suliarilerutsigit taamanikkornissaanut ivertinneqarsinnaassasoralugu siunnersuutigivara siusinaalaarlunga. Aamma tassa firehjulereeqqat taakkua takorloorpakka tassuunaqquttalersinnaassasut aamma tunngavilersuutinik ilannguppara nalunngilarput timersortartorpassuit aasami arpallutillu pisuttartut ungasissumut aamma Nuummiit Kapisilinnut uterlugulu taakkua nuannaartunaqaat aamma taakkua periarfissarissaarput pinngortitaq qanoq iluseqaraluarpalluunniit angalaarfigissallugu nukissaqarluaramik. Taamaattoq aamma nunaqqatigiinni pitsorluttunik innarluutilinnik allanillu taama periarfissarissaartiginngitsunik alianaarsaariartussallutik qaqqanut, asimut taakku aamma eqqarsaatigalugit angallanneqarsinnaasunngorlugit kiisalu aamma takornariaqarnikkut siuarsaaleruttorfitsinni aamma ingammik illuaraliortuugaluarutta aqqutaani imaluunniit illuaraliortitsilluta unnuisarfinnik taava takornarissat qassiit aamma nuannaarutaasumik periarfississagaluarpagut. Kingulliullugu eqqaatsiarnikuuara Norgemiut nuannaartunartorujussuarmik nuna tamakkerlugu takornariaqarnikkut siuarsaanissaminnik periusissaminnik aalajangersaareerlutik Norgemi sumi tamaani nasiffinnik kusanartunik aammalu qaqiffigalugit avangarujussuaq isikkivimik ima takunniffiusinnaasunik pilersitsinikuummata kattornannguaq atuagannguaq kaajallatsikkumaarpara isumassarsiorfigisinnaasassinnik. Taakku tassanngaanniit isumassarsillunga kusanartulianik nasiffiliortoqarnissaanut aamma ilanngussivunga. Tassa takorluukkersaarlunga taamaattumik siunnersuuteqarpunga naak nalunngikkaluarlugu aqaguagunnguaq naammassineqarunnanngitsoq. Kisianni aamma isumaqarama uagut ungasilaartumik isigaluta inerisaanissamik Anguniagassat siunnerfinni maani saqqummiussinissamut pisussaaffeqarluta. Naalisaavugut taamatut. Qujanaq. Siunnersuuteqartumut qujanaq. Taava partiit oqaaseqartartui, Aatu. 05 G-mut Inuit Ataqatigiit Demokraatillu suleqatigiissut siunnersuummut ataatsimoorluta isummerpugut. Suliaalersussap sanarfinissaanut suleqatigiissut ingerlatsivimmi susassaqartumut ingerlatsisoqarnissaa akuersissutigaarput. Qujanaq. Jo, tak. Gå til Siumut, Ingvar Motzfeldt. Qujanaq, Siumut, Ingvar Motzfeldt, takanna. Ja, qujanaq. Suleqatigiit Siumut Atassullu siunnersuut oqallisigereerlugu, massakkut piffissaasorinngilarput millioninik illuartitsinissarput. Tassami Kommuneqarfik Sermersuup aningaasanik pisariaqartitsisorujussuuvoq maannakkulluunniit inissianut sanaartornissamut ilaatigut aningaasanik suli qanoq ileqqaartariaqarluta misigisimatilluta. Massakkut suleqatigiit Siumullu Atassullu piffissaasorinngilarput illuartitsinissarput. Tunngaviatigut tapersersornarpoq. Tunngaviatigut. Kisianni massakkut piffissaasorinngilarput taamatut aningaasanik millioninik illuartitsinissaq. Qujanaq. Qujanaq. Ingvar Motzfeldtimut qujavugut. Taava siunnersuuteqartoq. Qujanaq. Tassa ima Siumut Atassutip itigartitsinera tusaatissatut tiguara aamma tunngavilersuutaa tusaavara. Taamaattorli oqaatigilaassavara manna qulakkeerneqarsinnaasuuppat aningaasanik aamma annertusaanissamut aqqutissiueqataasussaagaluarmat. Taamaammat qujavunga amerlanerussuteqartut tunngaviatigullu taperserlugu ingerlateqqinnissaannik aamma akuersaarmata. Qujanaq. Tassa unillatsialaartarpunga nalunnginnakku oqalutsit aamma eqqarsaatigisariaqaratsigit. Tassa oqaatigisinnaavara Inuit Ataqatigiit Demokraatillu amerlanerussuteqarlutik kissaatigivaat siunnersuut sanarfinermut avatangiisinullu ataatsimiititami oqaluuserineqaqqinnissaanut ingerlateqqinneqassasoq. Taava Siumut Atassutillu siunnersuut itigartippaat. Qujanaq. Er det Per Berthelsen? Per Berthelsen, Siumut, takanna. Suminngaanniit oqaasissarsiorneq taanna kittoqqaarippallaartoq. Ila Siumup oqariartortutta oqaatigisaa tassaavoq tunngaviatigut tapersersornartillugu. Kisiannili massakkut aningaasaqarniarneq eqqarsaatigalugu piffissaanngitsutut nalilerlugu. Isumaqarpunga taanna pingaartuusoq. Tunngaviatigut tapersiisinnaasarpugut siunnersuut iluatinnaateqartutut isigigaangatsigu. Kisiannili pissutsit piviusut peqqutigalugit angiinnarnissamut inissaqartitsinngikkaangatta taama oqarluinnarlugu. Uani aatsaannguaq borgmesterip Norgeminngaanniit isikkivissuimmi imaammata pigisaat nassiussaa nuannaralugu takuara, kisianni sanilliukkuminaappugut Norgemut. Norgemi aningaasaateqangaaramik sumut atusanarlugit naluaat. Nunap iluani attavilersornerit tupinnaannartumik aaqqissuussaareerput, taamaalillunilu akeqanngingajattumik isikkivissuit nuannisaarfinngorniarsinnaallugit suliareqqinneqarsinnaallutik. Puiunngisaannarpara taamaallunga ataatsimiillunga oqaluttuaq nuannermat ajorinngikkukku taalaarusuppara. Statsministerit Norgemi, Sverigemi, Danmarkimillu nereqatigiit peqataaffigigakkit taava tamarmik immikkut oqalugiaramik. Taava Norgemiut statsministeriat Naalakkersuisuni siulittaasuat kingulliulluni oqaaseqartussanngorami oqalugilerpoq. Aa, nuannarisarpara nunani avannarlerni taamatut naapisimaaraangatta taavalu aamma nalunaarutigalugu ikiuimatunerput pisuujugattami. Taama oqariarluni qallunaat naalakkersuisuni siulittaasua qiviariarlugu, svenski naalakkersuisuni siulittaasua qiviariarlugu oqalerpoq: Aa, uagut pisooqigatta, naluara ilissi. Jo, tak. Selvfølgelig. Qujanaq. Tassa oqaatigisinnaassua-, imatut oqaatigissavara ikinnerussuteqartut Siumut Atassut siunnersuut tunngaviatigut isumaqatigivaat tapersersorlugu. Kisianni piffissaasorinagu aningaasaqarneq, kommuni aningaasaqarnera eqqarsaatigalugu siunnersuut itigartillugu. Itigartivinngikkaluarlugu kisianni piffissaasorinngilaat, naluara imaqarniliortup. Allassinnaassagaa imaluunniit kingullertigut toqqallariarsinnaassavarput. Til at læse det op. Ja, skal vi lige få referenten lige til at læse foreløbigt udkast op? Imaqarniliortup massakkut atuaruniuk. Siunnersuut amerlanerussuteqartut IA aammalu Demokraatit taperserlugu sanarfinermut avatangiisinullu ataatsimiititamut suliarisassanngorlugu ingerlateqqippaat. Ikinnerussuteqartut Siumut Atassullu siunnersuut toqqammaviatigut taperseraluarlugu kommunip maannakkut aningaasatigut inissisimanera peqqutigalugu piffissaasorinagu siunnersuut itigartippaat. Er det i orden? Qujanaq. Mange. Ajunngilaq, aappi, qujanaq. Erseqqissaatissinnut qujanaq. Taava una immikkoortoq inerpoq, taava tullia immikkoortoq 05H, klassini immikkut atuartinneqartartuni ilinniartitsisut piginnaanngorsaqqinnissaannut siunnersuut, taava aqutsineq borgmesterip tigoqqissinnaavaa, kisianni borgmesterip oqaaseqarneratigut uanga aqutsineq tigummigallarsinnaavara. Peter Davidsen, takanna. Tassa, qujanaq, naatsorsuutiginikuunngikkaluarakku oqaaseqarfigissallugu siusinnerusukkut oqaaseqarfigereernikuugakku, kisianni ajunngilaq. Taanna siunnersuut tassa pilernikuuvoq ilaatigut nalunnginnatsigu maani Kalaallit Nunaanni immikkut atuartitsinermut diplomuddannelseqartoqanngilaq. Aamma taamatut nerisaajamminngaanniit neqeroortoqarnikuunngilaq siornatigut. Taavalu taassuma saniatigut immikkut atuartitsinermut pikkorissaanerit annikitsuararsuit ingerlanneqarlutik. Kisianni ukiuni kingullerni ilinniarfissuarmi immikkut atuartitsinermut linjefagitut ingerlanneqarsinnaanera aallartinneqarami. Tassa taanna iluatinnaateqarami Kommuneqarfik Sermersuup arlaatigut suleqateqarsinnaaguni, ukumi immikkut atuartitsisut nersunartarnermik, sakkussaanik aamma tunerusunnarnermik. Immaqa annerusumillu nassuiartariaqanngilara, uani suna pineqarnersoq ersaareerami. Tak for. Qujanaq. Taava parti oqaaseqartartua Uju Petersen. Inuit Ataqatigiit una siunnersuut oqaluuserisassaq tassa misissuititsisoqarnikuuvoq aamma ataatsimiititaliatsinni eqqartornikuuarput taannalu ukua ilinniartitsisut ataasiakkaat pikkorissartarnerat eqqarsaatigalugu aamma 2016-imi missingersuutinik aningaasanik ileqqaarinikuugatta taava una siunnersuut aningaasartaqareermat taakkua ilinniartitsisut pikkorissarnissaannut aamma atugassat, ilinniartitsisut ataasiakkaat immikkut pikkorissartarnerat isumaqarpunga aamma ilinniartitsisut pisortaat aamma inuit ataasiakkaanut aningaasat taakkua atuarfiup iluminni aningaasaliireertarmata taanna siunnersuut aningaasaqarnermi ataatsimiititaliami innersuussutigisaat akuersaarparput. Qujanaq. Erling Madsen. Takanna. Qujanaq, Erling Madsen. Uunga. Tassa uagut oqaaseq qalleqqinnianngilakka. Kisianni aamma Piit oqaatigereerpaat ilinniarfissuarmi linjefagit ingerlanneqalereersimasoq. Tassani rajutissanngilarput meeqqat taakku immikkut ikiortariallit immikkullu pikkorissarsimasunut ilinniartitsisoqarnissaat assut pingaaruteqarmat. Soorlu uagut oqareersoq ataatsimiititaliami eqqartornikuugaarput aamma aalajangeernikuuarput siunissami 2016 aallarnerfigalugu taakku uani sammineqartut annertuumik pingaarnertut sammineqarumaartut 16 aallarnerfigalugu. Taamaammat neriuutigeqaarput Siumut Atassummillu arlaatigut inerisaavik suleqatigineqarluni siunissami tamanna ingerlanneqarumaartoq. Taamaalillutalu aamma uani aningaasaqarnermi ataatsimiititaliap innersuutaa uagut tungitsinninngaanniit ilalerneqarpoq. Minitaqarsimaguma Peter ilanngussinnaarumaarputit. Tak for det. Så går vi videre til Qujanaq, taava Demokraatit, Poul Hansen. Qujanaq, uani siuliani oqaatigineqarat ilalerlugit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap innersuuteqartaa akuerivarput. Qujanaq, siger tak for det. Det er, at indstillingen, den Qujanaq. Tassa kommunalbestyrelsip tamarmiusup innersuuteqaataasa akuersissutigivaa. Qujanarlu. Så går vi videre til Taava immikkoortoq tullia. 5I. 05I. Klassimi ataatsimi atuartut amerlassusaasa 26-nit 18-inut ikilisinneqarnissaat pillugu siunnersuut, siunnersuuteqartoq Peter Davidsen, Siumut, takanna. Tassa una aamma eqqartoreernikuuarput, nuannaarutigaara innersuutigineqarmat missingersuusiornissamut isumaqatiginninniutissatut, aamma taamanikkornissamut paasissutissaassiinngitsut saqqummertussat aallaavigalugit isummerfigeqqikkumaaratsigu qilanaaraarput. Qujanaq, taava partiit oqaaseqartartui, Poul Hansen, Demokraatit, takanna. Inuit Ataqatigiit, Demokraatit suleqatigiit, aningaasaqarnermut ataatsimiititap innersuussutaa akuererput tunngaveqarluni ingerlatsivimmi, ataatsimiititami aamma annertuumik eqqartueqatigiiffigisussaagatsigu. Uani misissuinerit assigiinngitsut taamalu saqqummiunnerit assigiinngitsut pisussaammata tassunga innersuupparput. Qujanaq. Ja. Ja. Qujanaq, taava Per Berthelsen, Siumut, takanna. Massakkut uanga oqaaseqartuuffigisarnikuugakku naalisarlugit massakkut taalaaginnassavakka. Tassa nuannaarutiginarpoq pimoorullugit tiguneqarnera aammalu suliareqqinneqartussatut massakkut isummersorfigineqarnera. Tassami ukiorpassuarni tusarneqisumik suaartaatigineqartarpoq inuusuttatta ilinniarnissaat qanoq pingaartigisoq. Kisianni tassa taamatut oqalunneq naammaginartumik sorlaqartinneqannginnami naapertuuttumik oqariartuummut ingerlassinnaanermut. Taamaattumillu ilaatigut eqqarsarnartarluni aasiit pujoorfik siulliullugu sananiarneqartoq toqqammavissaa piareerinngitsorluunniit. Tassa pisariaqarluinnarpoq nammineerluta atuartuutitta isumalluutissatta kingusinnerusukkut ilinniarnissamut ingerlariarnissaanut aqqutissaat naallerassagutsigu. Ilaatigullu naallerarparput klassini atuartut amerlavallaarnerisigut ilinniartitsisut nukissaarutitaasarnerat ilinniartunut ataasiakkaanut ingammillu pisariaqartitsigaluartunik ikorfartorneqarnissamut ikiuisinnaanissaminut. Tamanna ilaatigut nammineq pilersittaratsigu. Taamaattumik uanga isinni isigalugu oqaatigerusuppara una aningaasartuut, aningaasaliissutitut isigisariaqaripput. nalunnagu kingusinnerusukkut imminut akilikuttoorumaartoq taamatut tamaviaaruteqarneq. Siunnerfik aap siunnersuuteqartoq aallaavigaa imaluunniit kissaatiginartitaa 18-iniippoq. Kisianni aamma piviusorsiortumik oqaloqatigissagutsigu nalunngilarput taanna imaaliallaannarluni anguneqarsinnaanngitsoq. Kisianni isumaqarpugut inissaqartoq 22 appariarfigissallugit aallarniutaasumik. Taava nalunnginnatsigu aamma massakkut illoqarfitsinni atuarfissanik nutaamik qanngersaalereersoq imaluunniit pilersaarusiortoqalereersoq. Taava taanna pilersinneqarpat nutaamik naleqqussaaneq ingerlanneqarsinnaassagami. Neriuutigisinnaavarpullu taava siunnerfiusoq, qitiusumik siunnerfiusoq tassalu atuartut klassimik ataatsimik amerlanerpaamik 18-iunissaat taava anguneqarsinnaajumaartoq. Taassuma tungaanut iliuuseqartariaqarpugut. Minnerpaamillu periarfissaq takusinnaasarput tassaavoq massakkut klassini taamatut amerlatigisuni ingerlatsiviusuni. Hjælpelærerfunktionimik qallunaatut taaneqartartoq tassalu ilinniartitsisunik marluutitsineq klassini ammaassiviginiassagipput sukkanerpaamik, taamaalilluta atuartut naqqaninngaanniit ingerlariaqqinnissaminnut piareersarnerminni, piareersarneqarnerminnilu pitsaanerpaamik periarfissinneqarnissaat anguniarlugu. Taamaattumik tassa neriuqaagut suli taanna naaperiarfiusinnaajumaartoq piaartukkut maannakkut inissaqartutut isikkoqarmat 22 appaassivigalugit taanna inissaqarmat aningaasartuuterujorujussuarnik imaqartussaassanngimmat taavalu suli apparsaaneq periarfissaqalerpat piviusorsiortumillu tunngavissaqalerpat ingerlateqqikkumaaratsigu. Fint, qujanaq. Og det er Kommunalbestyrelsip akuersissutigissagaa missingersuutitigut isumaqatiginninniornerit 2017-imut taakku tassami inassuteqaataavoq akuersissutigineqassasoq. K. 05 K-mut ingerlaqqippagut. Tassa meeqqat inuusuttullu assigiimmik periarfissaqartinneqarnissaannut tunngavoq. Partiit oqaaseqartartui. Pipaluk Lynge, Inuit Ataqatigiit. Aningaasaqarnermut ataatsimiititamik kommunalbestyrelsimi inassuteqaat isernissamut uppernarsaateqarluni aaqqissuussaasoq akueralugu. Kissaatigalugulu 2017-ip aasaanerani nalersorneqarnera saqqummiunneqarnissaa. Tak for det. Og så er det Anne Egede Matthæussen, Siumut, takanna. Ja, Siumut Atassuminngaanniillu pissakinnerit eqqarsaatigalugit taamatut meeqqanut inuusuttunullu assigiinnerusumik periarfissaliinissamut una qaqinneqartoq tamatta nalunnginnatsigu ikioqatigiilluta pissakinnernut arlaatigut ikiorsiinissarput aamma qaqittarnikuugatsigu. Taamaattumik uunga tunngasumik tamatta taperserparput aamma assigiinnerusumik inooriaatsimik ingerlattaqarnissaat uku pissakinnerit meerartaat eqqarsaatigalugit. Taperserparput tamatta. Jo, tak. Qujanaq. Sunngiffimmi isissutaasartut taakkua akuersissutigineqarput. Uteqqilaarneqassaaq taanna innersuussinermut oqaatigineqartoq. Aap, tassa kissaatigivarput 2017-imi aasaanerani misiliinerup nalersorneqarnera saqqummiunneqarnissaa. Jo, tak for det. Og Simiaq, har du fået den? Kan du lige læse den hurtigt op? Tak. Det står sådan set. Undskyld. Det står der allerede. Ajunngilaq. Nå, allaqqareerpoq, ajunngilaq. Taava ataatsimiinnermut ingerlatsineq borgmesteritsinnut ingerlateqqissavara. Soorunami maannakkut ammasumik kommunalbestyrelsimi ataatsimiinneq matoqqasunut nuunneqassaaq. Taavalu ilaasortat matoqqasumik ataatsimeeqataasussanngitsut saaliminngaanniit aninissaat kissaatigaarput. Naamik, maannakkut ingerlaqqiinnarallassaaq borgmesterimullu oqaaseqartillugu. Jeg siger tak. Matoqqasumut punkti ataasiinnaq ikaarsaartinnata immikkoortut marluk qulaatilaaratsigit imaqarniliortutta allareerpagut taava uterfiginiarlutigu. Simia Broberg takanna. Ja, tassa 05D, Nuup Kangerluini saliisoqarnissaanik siunnersuut. Kommunalbestyrelsip aalajangernera 19. aprili 2016-imeersoq. Storm Ludvigsenip siunnersuutaanut Siumut Atassullu allannguutissatut siunnersuuteqarput. Nuup Kangerlua kisiat pineqarani Kommuneqarfik Sermersuumi asimi inunnit tikinneqartartut tamarmik pineqassasut. Kommunalbestyrelsip siunnersuut toqqammaviatigut taperserlugu allannguutissatullu siunnersuut akueralugu sanarfinermut avatangiisinullu ataatsimiititamut suliarisassanngorlugu ingerlateqqippaat. Ja, akerlerineqanngilaq taamatut nipeqassooq, qujanaq. Tullialu. 05F, Asiip Tasiilami tikeraanut inissamik pilersitsisoqarnissaanik siunnersuutaa. Siunnersuut taasissutigineqarpoq. Siunnersuummut isumaqataasut qulit, IA aammalu Demokraatit. Siunnersuummut akerliusut arfineq-pingasut, Siumut Atassullu minillugu taaseqataanngitsoq Vittus Maru Mikaelsen. Amerlanerussuteqartunit qulinit IA aammalu Demokraatinit siunnersuut taperserneqarluni sanarfinermut avatangiisinullu ataatsimiititamut ingerlateqqinneqarpoq. Aani nappaavoq, Aani takanna. Uagut aamma ikinnerussuteqartutut itigartitsinitsinni peqquterput aamma allaqqunnikuuarput. Tassani inissaaleqinerujussuaq peqqutigalugu taamatut itigartitsigatta. Allanngunneqassaaq. Ikinnerussuteqartunit toqqammavilersuutigineqarpoq ikinnerussuteqartunit itigartitsinermi toqqammavilersuutigineqarpoq Tasiilami inissaaleqineq. Sikisarput Aanikkut, qujanaq, taamaalilluni imaqarniliaq aamma allaanerusunik aalajangigaangatta erseqqissumik allassimalerpoq imaqarniliami. Qujanaq, taava ingerlaqqissinnaavugut 06A-mut, tassa matoqqasumut ikaarsaariarpugut. Pisortaanut aperilaassavara isersimappat imaluunniit ilai isersimassanngitsut. Ajunngillanngooq. Malene Lynge Maale, suli peqataavit? Aappi, peqataavunga. Qujanarpoq. Yes. Taava una IT-qarnermut tunngasuuvoq matoqqasumik sammisassaq ilisimatitsissutaallunilu. Aningaasaqarnermut ataatsimiititami eqqartoratsigu biilaagiliussimasut ima iasilaarnarilaarpagut imatut paasillugu. Naa, ima atortorissaarutit immiussissutit qamippaat? Matoqqasuniikkatta immiutsittussaannginnatta.